Revelá bo mes komo e Dios di pas, e Dios di goso, e Dios di bondat, e Dios di miserikòrdia, e Dios yen di grasia i e Dios yen di amor. Mes estan felis. Awe ta mi orashon ku e Dios ku ta hasi mi felis. Ta mi orashon ku e Dios ta hasi bo tambe felis. Ta mi orashon ku e Dios ku ta lanta mi kada dia ku goso i ku pas di su presensia. Lanta bo tambe awe meinta ku pas i goso den nomber di Hesus. Dios bendishona bo. Dios guia bo awe meinta. Canto aleluya na bo. Mi keda alabansa riba tur tur alabansa. Ku bo lanta nos ku bida we mainta, Señor. Mi ta alaba bo. P'e bendishon di bo presensia. Ku bo no ta tira nos di bo presensia, nos ta alabá bo i sa danki, Señor, awe mainta. Pues pa nos sernan stimá ku bo a bendishoná nos kuné, o Dios. Danki, Señor. E manera temerosamente maraviyoso ku bo a forma nos. Aleluya, danki, Señor. Pa bo obranan maraviyoso den nos, pa nos, atraves di nos. Bo meresé e mayor alabansa. P'e bendito i maraviyoso plan di salbashon, Señor, Bo meresé tur onor, tur gloria i tur alabansa. P'e kos tan grandi ku Bo ta hasi awe meinta, Señor, revelá Bo mes den silensio. Mi ta alabá Bo, Señor. Pa tur esnan ku lo lanta awe mainta pa tende bo palabra, Dios, mi ta alabá bo. Pa tur esnan ku lo lanta i bin na e sentro aki awe mainta di evangelismo i di formashon pa tende bo palabra, pa nan por krese den salbashon i haña salbashon, o Dios, awe mainta. Aleluya. Ruman, mi ta invitá bo for di prepará pa bo tei. You don't want to miss awe mainta. Bo no kier pèrdè awe mainta. Oh, tur ka kuminsá bin a kustumbrá di bisa bo, Dios, algu ta sosodiendo den e sezon aki. Den e sezon aki di awaseru di yobida, Señor ta yobiendo awaseru riba su pueblo. Akas e profeta no a bisa den último dianan, Lo mi manda awaseru tantu esun tempran komo esun di hèrfst. Oh, Señor, awe mainta, danki. Pa kada un, o Dios, bo ta bay toka we mainta, o Dios. Pa un tumba abou ta bay lanta, danki Señor. O Dios, pa un kibra bo ta restaura, haleluya, we mainta, Señor. Pa un perdí ku ta bini arepentimiento, mi grama aleluya we mainta, Señor. Pa e lagrimanan ku ta bay seka we mainta, Señor. Mi ta alabá bo, Señor. Pa hende ku ta sinti un bashí, ta sinti un soledat de paden, rondó di hende, rondó di tur loke nan tin. Pero tin un bashí, awe Dios, bo ta hasi nan konosé ken bo ta revelá bo mes. Un aleluya pa bo, amen, Señor. Un abraso fuerte. Pa tur esnan deskonsolá. O ku ta bai konsolá bo e mente, Señor, nos ta alabá bo. Pa tur esnan, o Señor, ku humanamente no tin speransa mas, pero abo tin nos fortalesa i speransa, mi ta alabá bo e mente, Señor. P'e matrimonio ei den krísis, pero kaminda awe Dios bo ta bai intervení i kambia awa den biña, ku e algu ordinario den algu ekstraordinario. Ku e problema hasi éksito i solushon. Mi ta laba bo, Señor, awe meinta. Pa lanta un hende tumbá abou, deskurashá, ku a entregá awe meinta, Señor. I lant'é, dun'é forsa pa sigui lucha, dun'é vigor, dun'é resilensia, dun'é resistensia awe meinta. Mi ta alabá bo, Señor, pa supli nesesidatnan di un ku tin un bashia awe mainta, Señor. O pa kuida di esnan di hende meskos ku bo kuida dje paran di shelu i biselele di valei awe mainta, Señor. Mi ta alabá bo pa un hende ku awe mainta bo ta suplai su needsnan segun bo rikesa den gloria. Tata, ku awe mainta hende por haña e kaminda di bo palabra. Krea den nan e hamber i sed di bo, Señor. Oh, ku e hamber ku set nos tin di bo, Señor, nos ta bendishoná bo nòmber awe meinta. P'e kos tan grandi ku ta bai hasi, Señor, p'e maravioso plan di salbashon, pa yama nos aden i selekshoná nos pa ta bo instrumento. Mi ta alabá bo, Señor. Oh, p'e kos tan grandi ku ta bai hasi atraves di e ministerio ku awe meinta, Señor, mi ta alabá bo. Ruman, bin aden. Oh, oh, si, Señor. Bendiciona bo nombre, Señor. Oh, awe mainta, balanda awe mainta, bo tin mester di un palabra. Bo tin mester di consuelo divino. E ta hasi bo feliz awe mainta. Ya bo cuminsa mi number tres bia ocho seis nueve binti un cincuenta. Amen. Ta alaba bo, Señor, di berdad. Oh, awe mainta, simplemente mi ke alabansa cambia atmosfera den bo cas. Oh, oh Señor, segun alabansa ta bai, Señor. Tata awe meinta. Segun alabansa ta bai, abo hasi kambio, Señor. Segun awe meinta, Señor, e alabansa ta drenta. Oh, Pablo i Silas mará na kadena a kuminsá kanta alabansa i hasi orashon. I derepente a bin un sakudimentu meimei anochi. Oh, derepente a bin goso. Kadenan a kibra i nan tabata liber. Oh, awe mainta nos ta kantando alabansa. Hasi bo orashon awe mainta. Yama na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Bisa Señor awe mainta mi ke alegria, mi ke pas, mi ke ta asina ki mas. Oh, awe ta un dia ku e Señor ke kambia lamento den baile. Awe ke kambia tur e ta lamenta. Mi si bo ta lamentando, e ke kambia sirkunstansha ki awe mainta. I ta mi orashon segun nos ta alabá Dios obviamente, Señor. Si nos ta alabá bo obviamente, Señor, prepará atake di sorpresa kontra enemigunan, oh Dios. Segun nos ta alabá bo i resa obviamente, Señor, kibra kadenanan. Segun nos kanta alabansa na bo obviamente, Señor. Segun nos alabansa ta subi, abo bira bendishoná bo pueblo, Señor. Segun nos ta bin na bo preokupá, awe meinta duna nos di bo pas. Segun nos ta bin kibrá, awe meinta, Señor, restourá. Segun nos ta bin presentá nos yunan, o Dios, hasi esnan libre, awe meinta. Segun nos ta presentá nos malesa na bo dilanti, o Dios, abo rèk man i sana hende, awe meinta. O, segun nos ta trese, awe meinta, karganan, o Dios, o, tuma nan i laga nan na Kalvario, awe meinta, Señor. Segun nos bin na bo mente, Señor, drenta, laba, limpia i forma, o Dios, i hasi nos bo obhetonan di salbashon. Segun nos ta alabá bo mente, o Dios, abo duna vigor, duna forsa renobá bo mente, Señor. Segun nos ta alabá bo mente, abo bishitá bo pueblo, Señor. O abo mi, abo santifiká bo pueblo, Señor. Segun nos ta bin na bo momento, Dios, abo papia, Señor. Abo ministrá, o Dios. Abo kambia tur sirkunstansia, momento. Kaminda lus a paga, Señor, sende lus. Kaminda brio a kaba, por manda koriente, momento, Señor. O, kaminda tin tormenta, momento, Dios, ekstendé bo man i proklama pas den e nòmber di Jesus. Ta alabá bo mente, Señor. Aleluya. Amen. Oh, ki dushi ta alabá Señor. Su presencia. I riba dushi mainta aki di djadumingu 28, sí, 28 di augustus aña 20, 2022 den nomber di e tremendo, maravilloso, único Dios berdadero, Creador di cielo i tera, laman fonteina di awa. Den e nòmber di Jesucristo, nos Señor i Redentor, e Intersesor, e e Sumo Saserdote ku ta para entre Dios i hende, esun ku por wòrdu toká ku e sintimentu di nos enfermedatnan. Den e nòmber di Spiritu Santu, e Konsolador primití duna na nos, e presensia di Dios konstantemente ku nos i den nos awe mainta. Mi ta saluda bo, kerida apresiabel oyente, i desea bo un felis, felis bendishoná djadumingu. Desea bo un dia sumamente bendishoná i un siman sumamente bendishoná. Bo ta den sintonia awe di bo emisora e diferensha robo di Delta FM. Transmiti riba frekuensia modulá di 92.7 megahertz. Bo ta skuchando awemente siguiendo página Radio Delta 97 FM. Página Iglesia Ora di Poder. Siguiendo página awemente di YouTube tambe Ora di Poder of Radio Delta. Siguiendo atraves di www.pastelechel.com awemente. Tambe orashon ku awemente. Dios bendiciona bo. Bo ta siguiendo Bendos Punshit FM. Bo ta den e ora di poder. Mi ke pa bo sabe, meinte, oyente, vidente. Bo ta den un ora di poder. E presencia di Señor ta aki riba nos, hunto cu nos y den nos. E caminda di Spiritu di Dios ta, e ta cambia atmosfera. Jesus a bisa, Boso lo ricibi poder ora e Spiritu Santo bini riba boso. E profesia wòrdu kumpli, nos a risibié, nos sa ke t'ei. P'esei awe mei Dios bendishoná bo. Ta mi orashon ku awe mei bo siman por ta sumamente bendishoná. Ku Dios bendishoná bo ku un siman próspero, un siman di prosperidat, un siman di bendishon, un siman di salud, un siman di kosnan bon den e nòmber di Hesus. Oh, ta mi orashon ku awe mente Dios ku a primintí i Dios fiel Ku a bisa, Boso lo buska mi, i boso lo haña mi ora boso buska mi di henter boso kurason, pasobra lo mi permití boso haña mi. Mi ke invitá bo bini for di awor pa bin na un enkuentro ku Nero e meinta aki. O evangelio, e meinta aki di evangelisashon, e meinta aki di e palabra di salbashon, e palabra di speransa i konfiansa e meinta. Mi invitá bo tambe pa bin eksperenshá loke hopi a bin ta eksperenshá. E poder di Dios por haci diferencia, Spiritu di Dios caminda te. Den version cu awemente Dios di paz duna bo di su paz. Oh, awemente pa abo cu lanta cumpliendo, celebrando bo aña awemente of cualke aniversario, cu Dios bendiciona bo. Cu Dios sigui haci cosnan grandi pa bo. Ta mi oracion cu extende bo teritorio, haci tur cos di bo prospera. Den e nomber di Jesus. Oh, pa bo ka lanta awe meinta triste i desconsolá, mi ke invitá bo tambe lanta riba awe meinta. Oh, awe meinta i experienciá e goso i e pas ku ta bini for di Señor. Dios bendicioná bo awe meinta. Dios bendicioná bo tambe awe meinta dushi aki. Pa abo ku no ta mira salida awe meinta, mi oracion ta ku e Dios di tur posibilidad. Esun ku a puntra, Acaso tin algo imposibel pa mi? Intervení den bo sirkunstanshanan awe meinta, pa bo enfermo awe meinta, mi orashon ta ku e Dios ku ta sana, ku ta restaurá, ku ta lanta hende, ku ta pronunsiá salud ta riba bo awe meinta aki. Oh, pa bo matrimonio ku a lanta awe meinta kaminda, un matrimonio kaminda bin a kaba, un relashon di pareha, di mayor i yu, di ruman, di primu, di kolega, enfin, un relashon kaminda bin a kaba, komprondementu, goso, pas, amor a kaba remplasá awor pa rabia, odio, diskushon i pleitu awemente. Señor, intervení den e kas aki kambia awa den biña. Ku bo palabra ku ta hasi tur e diferensha, Señor, pronunsiá awe mainta, awa kambia den biña den e nòmber di Hesus. P'esei tresé na Hesus kaminda Hesus ta. Ta invitá bo awe mainta bin kaminda Hesus ta. Pa esnan ku a lanta awe mainta kisas tumbá abou, deskurashá. Ta mershon ku Dios revelá su mes, mustra bo su fortalesa, hasi bo pianan fuerte, i hasi bo kana den nobedat, den kosnan nobo di bèrdat. Oh, pa abo enfermo awe meinta. Ke man di Dios ku ta sana por ta riba bo den e meinta aki. Pa abo bou di lágrimanan pa kualkier motibu ta mi orashon. Ku e Dios ka primintí di kolektá nos lágrimanan. E Dios ki mi konosé bo. Mi por toká pa e sintimentu di bo enfermedatnan i bo debilidatnan. Ku awe meinta e Dios ku ta wòrdu toká e wòrdu toká i intervení den bo bida i konsolá bo, seka bo lágrimanan, hasi bo mira goso bèk, o hasi bo deseo di biba bin bèk atrobe. Ku Dios bendishoná bo tambe awe meinta sigur. Bo ta den stashon korekto, e programa korekto, Ora di Poder. O pa un hende ku awe meinta loke mundu por duna, pero bo tin un bashí, bo tin un tristesa. Bo falta algo ku nada un yena. Mi ke bisa bo bemey ta purba ku Señor. Take un chens ku Señor. Lo bo no keda desampará. Lo bo no desapuntá. Ken ku a smak el a bisa. Presis Salmo ta bisa smak i sa ku Dios ta bon. Bendishoná ta e hende ku pone su konfiansa den dje. Ku e Dios di bendishon bendishoná abo e meinta. Oh, pa tur esnan awe meinta e mayor pidiendo pa un yu, ta mi orashon ku Señor. Dera den pasado sinti simpatia di mamanan i a pronunsia sosodé ku bo segun bo desea awe meinta, segun bo tambe ta buska su presensia, sosodé ku bo segun bo desea awe meinta. E ta ku sosodé ku bo segun bo ta kere awe meinta, den e nòmber di Hesus. I pa tur sirkunstansia, mi hende mará na kadena, hendenan ku bisa, Señor, asina aki no mas, mi no kier ta asina aki. E sirkunstansha aki no mas. E hende ku mi ta aki no kier ta asina aki mas, Señor. Hende di rabia, di odio, di depreshon, di tristesa, hende adikto, e hende, Señor, di karakter ferfel awe meinta. Bo ta Dios, Señor. Hasi diferensha un biaha mas. Kaminda bo drenta, bo drenta kasi Zakeo, Señor, i tur kos a kambia. El a sali pafó, saka tur loke no ta di bo, Señor. Oh, hemento, Dios, hasi un biaha mas. Ripiti bo zai den lugá aki, Señor. Have your word, have your Tuma bo lugá den lugá aki, obviamente. Have thine way in this place, Lord. Hasiendo bo manera, obviamente, Señor. I pa tur ku ta skucha ta mi orashon ku obviamente, tur ku ta mira. Kerido oyente, ku Dios bendishoná bo. Ku Dios rekompensa bo búskeda den e nòmber di Hesus. Ke bo por spera awe meinta? Na promé lugá mi kere invitá un i tur ku ta skucha. Tin hopi tempu ta skucha. Awe meinta e tema ta Ora Dios keda ketu. O tin un hende kosnan a paralisá den bo bida. Tin hende ku awe meinta malesa tin bo wantá. Tin hende awe meinta bo matrimonio ta paralisá. Tin hende awe meinta bo goso ta paralisá. Bo soñonan ta paralisá. Tin hende awe meinta sirkunstansha ta kousando tristesa, doló i lágrimanan. Tin hende awe meinta yeni pregunta sin kontesta. Anto bo bin ta resa, bo bin ta pidi, bo bin ta buska, bai kas di Dios hopi tempu kaba. Pero komo si fuera Señor no ta tende bo. I bo a kuminsá deskurashá, ya bo a stòp di resa, bo a stòp di kanta, bo no bisa Dios ta bon mas. I bo no por komprondé Dios. Bo por a deskurashá, bo por ta asta ki desepshoná ku Dios, a rabiá ku Dios awe mainta. Pasobra aprende meta ketu. Awe ke bo invitá bo bin tende kiko bo tin di hasi segun bo ta warda riba Señor. Bin tende awe mainta e tema, Ora Dios keda ketu. Tin ku awe mainta Señor ta bai hasi kos tan maravioso pasobra bo ta den un seizon di preparashon. Awe bo invitá unu i tur ku a bin ta skucha, bini pa Señor revelá su mes na bo. E ta bai revelá su mes na bo. I ora kaminda Señor presentá, bo a ripará bon, ta imposibel. Kaminda yega skuridat tin di bai. Kaminda lus yega skuridat tin di bai. Kaminda Hesus drenta, demonio tin di sali. Kaminda Hesus a yega, enfermedatnan a wòrdu kurá. Hende a forsa bida bèk nobo. Awe ki invitá unu i tur ku ta skucha. Riba mi mi sa unda bo sa kusuma, ki plan bo tabata tin. Pero bin pa skucha un mensahe inspirá, motivador, salbador awe mainta. Ora Dios keda ketu. Mi ke invitá un i tur, no importa bo religion, denominashon, bo ta welcome. Djis aki rato bin tempran, awe nos ke start na tempu, mitar di dies. Invitá un i tur, hopi bini eksperenshá e poder di Dios. Kòrda siman pasá e ke drenta den bo kas. Ya un bia mas e ke drenta, lag'é drenta. I mi ke bo mira kuantu bia bo sa ki ora hende nan sanashon. Ora nan bisa mi ta bai serka dje. P'esei ora mi hende teme bai bin serka dje. E di bin serka mi tabatin un grupo di leproso. Hesus di ku nan tende ki bai mustra boso mes e saserdote. Bai kaminda nan ta reuni, bai kaminda e pastor ta. I lo bo haña sanashon. Ora nan a bai, nan a haña sanashon. E muher ku diesdos aña di sangre, ora el a bai serka Hesus, Bartimeo, enfin, Jairo, tin algu ta pasa, Zakeo, bo ripará ki ta susedé ora bo disidí. Ta bon pa bo tende di Hesus, bo a tende di Hesus i bo ta tendiendo di Hesus konstantemente atraves di e programa aki. Oh, bo ta tendiendo dje maravianan ku Dios ta hasi. Pero algo, ora bo tende, ki t'ei, ora nan tende, ki t'ei nan, o den pasan sali kareda bai busk'é. Tin fita bo be mente prepará, tin un hende be mente bou di lágrimanan. Tin un hende manera muher ku a sangra 12 aña, tin un sirkunstansha, tin bo hopi tempu mará ku bèrgwensa, ku doló, ku sufrimentu. Awe mente bin na Hesus kuné. Oh, tin un hende ku den bo kas tin krisis, tin krisis, manera Jairo, siervo di Señor, pero krisis, un situashon kaótiko, un situashon di urgensia. Awe tin un den un emergensia finansiero, un emergensia emoshonal, un emergensia di salud. Awe mi ke bisa bo, Dòkter Jesus ta aki. Oh, mi ke invitá bo obviamente, bin kaminda ta, su presensia ta aki. E bankero Jesus ta aki. Riba tur kos, e Salbador Jesucristo ta aki awe mainta. Mi ke invitá bo tambe. Bin awe mainta. Awe e te ke invitá bo, bin ruman, mi ta invitá bo den e nòmber di Hesus. Lo bo no sali manera bo a drenta. Den e nòmber di Hesus nos Señor. Aleluya, Señor. O obviamente manera Zakeo, bo tambe tin tur loke mundu por duna. Bo tin rikesa, bo tin propiedat, bo tin bo kas, bo tin tur kos. Pero tin un bashí den bo bida awe mainta. Pero tin un bashí den bo bida awe mainta. Mi ke invitá bo tambe awe mainta, sali bo bini den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus sali bo tambe bin awe mainta. O tin un awe mainta, bo matrimonio ta bou di preshon. Hesus ta kina awe mainta, e ke bisa, Mi ke kambia awe den biña. Bin ku bo matrimonio. Anke pleitá tene su man boso bin awe mainta. Bin resa, nos lo resa ku boso. Awe mi invitá hende desafiá Dios. E di si, bo desafiá ke mi, mi ta desafiá abo awe mainta. Señor di si kaminda dos òf tres ta reuni, mi ta meimei di nan. Bin eksperenshia e poder di Dios awe mainta. Dios bendishoná bo. Ke bo spera djis, mi ta bini na bo numbernan di orashon. I mi ta na bo e meditashon otinan. Mi ta pone e number di orashon pa bo awe mainta. Djis, Señor awe mainta presentá. Presentá awe mainta, Señor. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. So mi ke bai, mi ke bai, te ora bo revelá. Oh, si ser revelá bo mes. Mi ke invitá bo bebe meinta pa bo tambe eksperenshá manera sientos a bin. Oh, tabata grai tende ayera testimonio. Di un mama a resa Señor pa su yunan i di testimonio kon Dios ta kontestá si diferensha. Oh ki bunita ta skucha tantu testimonio di intervenshon di Dios den e movementu poderoso aki di ultimo ora, di ultimo tempu. Señor ta hasiendo algu nobo, di mira mi ta hasi algu nobo. Habri un kaminda i ta bo tambe meinta join e movementu aki. Tur hende ta bon bini un bia mas. No ta importa bo religion, Bo denominashon, mi ruman katóliko, evangéliko, metodista, baptista, pentekostal, atventista, Testigo di Jehová, tur bo ta ken bo ta awe mei. Bo ta wèlkòm pa awe mei ta eksperenshia e poder di e Palabra di Dios. Ora Dios keda ketu. Ora ku tin bia nos sinti ku frustrashon, ku doló, rabiá, ora Dios keda ketu, tin un awe mei, bo tin hopi dia ta pidi, ma Señor ta silensio. Tu hende enfermo a bebe hopi dia pero nada. Tu hende a bebe situacion dificil, biento ta supla, bo ta yamando pa pas pero nada. O awe yega, yega awe haci loke Señor bisa bo, haci su, e dia e mama di cu e ke ena pa milagro loga, haci loke e bisa bo. Awe mi ta invitá hopi hende, lanta bo bin. Lanta bo bin awe mei, Señor ke papia na bo, ke ministrá na bo, awe mei dushi aki. Nos ta reuni na Radio Delta djis aki ratu, djis djis aki ratu, bo ta yega, nos ta situá na Kaya Kolonel Kai Winkel, ai Kaya ta kore for di Marinierkazerne of bai Gosieweg of Gosieweg Marinierkazerne, pasa Krijgschool Hogeschool, na man drechi bin awe mei ta. Pero awe mi da bo dos tumba di orashon, pa tur hende bisa Señor kambia atmosfera aki Señor. Tin un atmósfera pisá riba bo kas. Tin un atmósfera di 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 pleitu. Bisa Señor kambia e atmósfera. Tin un atmósfera di tenshon. Tin un atmósfera di pobresa. Tin un tin un atmósfera di bashí. Tin un seizon di depreshon. Den e atmósfera tin soledat, tin tristesa. Awe ku bisa Señor, kambia e ambiente, Señor. Mi ke sinti diferente. Awe mi ke invita hende. Dos number. Bisa Señor, e atmósfera ta pobresa. E atmósfera ta miseria. E atmósfera awe mainta, e atmósfera ta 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 doló. E atmósfera ta luto. Oh, luto pa pèrdida di kos, di un yu, di loke sea. E atmósfera ta malesa awe mainta. Pidi Señor kambia e atmósfera, Señor. Mi ta pone dos number di orashon awe mainta. Yama ku fe, bisa Señor, kambia mi sirkunstanshanan. Dos number di orashon pa tur petishon awe mainta, ocho seis nuebe 21, ku mi yama for di awor, pasobra mi nos pidi Dios, nos orashon ta, Señor, kambia e atmósfera, kambia bo sirkunstansianan, drenta den e kas aki, Señor, hasi un diferensha, bo no kier ta asina aki mas, bo no ke yora mas, bo no ke lamentá mas, bo no ke mas problema, bo no ke mas pleito, bo ke pas. Awe mi a hinta dos un di orashon yam, bisa Señor kambia atmósfera, Señor bin aden, bisa Señor bin den mi kas awe, bisa Señor, mi ta pone dos number, bisa kaminda e drenta e ta kambia atmósfera di bèrdat. Awe mi e ke drenta bo kas i kambia e atmósfera, e ke kolekta, yama e dos numbernan di fe, yama ku fe awe mi a hinta, abo ku no por yega, tur por yega awe mi bin pasobra bo ta bai e atmósfera ta bai kambia. Bo ta sali e lugar bai bo kas den un atmósfera kambiá den e nòmber di Hesus. Pasobra bo Señor bo ta komprondé Dios awe mainta. Tres bia, no, número ta ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. Skucha número bia mas, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tres, no, ocho seis ocho, Ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. Nos tin dos number poderoso di orashon awe, mi no keda sin yama mi ruman. Dios ke revelá su mes. E ke kita e doló aki. E ke kibra e kadena ku tin bo mará. E ke kambia atmósfera awe meinta. E ke kambia bo lágrimanan di tristesa i esnan di goso. E ke kambia bo malesa den i enfermedat den salud i vigor awe meinta. E ke kambia desesperashon den speransa awe meinta. E ke kambia soledat den abundansia awe meinta. O, e ke kue e riunan ku a seka aki hasi riu kore den desierto. E ke kue bo lágrimanan kambia nan. O, e ke, e na final, e ke pa bo bisa, Awor mi ta riku. Oi meinta e ki a kibra e kadena di bo mará. O tin tumbá abou e ki kambia atmósfera e ki pa bo ta riba pia awe meinta. Cu wende bou di strès formal, preshon i preokupashon. Pero awe ke bisa bo mi ke drecha bo situashon finansiero, ekonómiko pa bo binse kamí. Yam'é, purb'é awe meinta trese, Señor awe mi ta yama, mi ke bo kambia atmósfera, mi ke pone bo atenshon na kantiga ki awe meinta. I riba dje awe meinta mi ke bo yama. Loke mi ta bisa di sucede den e sala ki awe meinta i yama yama na numero awe meinta ocho seis ocho ochenta sigura bo mes ku awe bo ta den e sala bisa Señor cambia atmosfera pisa aki yama e numero den bo kas tin tristesa malesa preocupacion stress debe enfin te esei ta den e ambiente Palabra malu, insulto, rabia, falta di pordon. Awe si ku mi ke kambia bo atmósfera, mi ke kambia atmósfera aki. Oh, mi ke hasi e kambio. Permití Señor awe meinta. Revelá bo mes, Señor. Revelá bo mes, Señor, awe meinta, oh Dios. Su presencia ta tur kos. Spiritu Santu bin aden. Yama awe medio dos sumanan ocho seis nueve Spiritu Santu awe medio ta ungi mi rumannan Señor. Baha den lugar den un forma partikular ku unshon fresku awe meinta Señor. Ku tur ku yama e rumannan aki awe meinta e palabranan di nan boka i e meditashon di nan kurason por ta esnan imprimí, esnan impreshoná pa e Spiritu Santu. Ku nan por surti efekto poderoso den bida di hende. P'esei awor, si bo ta bisa Señor kambia e atmosfera aki, drenta, kambia, saka lamento, saka tristesa, saka doló, saka pobresa, saka soledat. Den e momentu aki yama e dos numbernan di orashon, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. I mi ta bini abo awe meinta. For di e palabra di Señor mi ta bini bo e meditashon, e palabra di meinta. Awe nos bini bo e meditashon di e meinta aki. Mi ta sumamente dushi i bendishoná bo presensia, Señor. Nos bini bo e meinta e meditashon segun nos pone. Bo ta aki na bo e meinta, Señor. Spiritu Santu di Dios, bin i move kurason, o Dios. Mi ke bai, mi ke bai, te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Amén. Tur esnan ku bisa mira via página di Facebook tambe share, kompartí e palabra we ta ta sumamente bendishoná. Share e palabra we mainta tambe ta sumamente bendishoná. Kuminsá kompartí bon bini. Papia we mainta Señor bo yunan ta tende. E meditashon obviamente for dje buki di Bo ta aki na obviamente, Señor. Oh, sí, Señor, we worship and we adore you. This is a new song. We've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. Bo t'ei, Señor. Papia, Señor. You are here. Toca, Señor. In this place. In this Restaurá we mainta, Señor. And we Nos ta adorá we mainta aki, Señor. Oh, Señor, we mainta ku hende por tende bo palabra. Ruman we mainta. Señor su presencia ta akinan. Yama un bia mas. Tu, Señor, cambia atmósfera. Cambia circunstancianan, oh Dios. Drenta den mi cas awe, Señor, cambia mi yunan. Awe tema ta, Señor, drenta y cambia e ambiente. Drenta y cambia lamento. Drenta y saca, oh Dios, soledad. Drenta y saca depresion, Señor, oh meinta. Drenta, Señor, abri portanan cera. Drenta, Señor, oh meinta, trece salud caminda tin enfermedad. Drenta, trece bo palabra di speransa caminda den desesperacion awe, Señor. Drenta, cambia awe den biño, Señor. Drenta den mi cas awe, Señor. Awe ken ke bisa drenta den mi cas, un djise tema ei drenta den mi cas, un biama Señor drenta, invitacion ei drenta di mi ta para na porta mi ta bati, si wende tende mi ta drenta. Awe mi ta bai comparti e pagina aki, nos bina e meditacion matutinal. Awe ke bisa Señor drenta i cambia atmosfera, ba drenta i ba cambia circunstancia den cas di Jairo, tabatin morto, ba trece resureccion. Ba drenta kas di Zakeo tabatin desesperashon, frustrashon, kulpabilidat. O, bo a trese, Señor, kosnan diferente. Bo a yega kas di Maria ku Marta, Señor, i bo a trese bida. Unda ku bo a yega, Señor, bo a hasi tur e diferensha. O, awe mainta, Señor, drenta. Bo ke bisa, Señor, drenta mi kas tambe. Mi tin e dos homber di orashon awe mainta, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. E ta fiel. Loke el a primintí, e ta kumpli. Hopi nos lo no mira Dios su akshon pa falta di fe. Pa repará kuantu bia pa Hesus hasi un milager e mester reprendé nan su falta di fe. Hopi di nos lo no haña bo milager, nos breakthrough, nos falta fe. Pero fe ta un akshon. Ta ora Abraham a sali di su kas. Ta ora e muher a sali bita tòch e zòm di su bistí. A invitá bo tambe, bo ke mira Dios su bendishon? Bo ke eksperenshá milager? Hasi bo no hasi promé. Bisti bo paña na e momento aki. Sali bini e sentro aki di formashon i di maravia. E lugá aki di kosnan grandi awe meinta. I mi ta konfia Dios bo milager, bo breakthrough den e lugá aki. Nos ta sigur awe meinta un bia mas. O awe meinta, manera Zakeo a hasi, Zakeo a bai busk'é. Hesus a bai su kas kuné. Awe bin busk'é i na final siguramente lo e bai bo kas ku bo. Invitá awe meinta, bo ta invitá no importá kua, en realidad tur hende ta bon bini ei. Nos no ta papia awe, nos tin distinshon aserka Dios di koló, rasa, religion, pasobra nos ta papia di e poder di Dios pa salba tur, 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 poder di Dios pa alkansa tur hende. Oe meinta no manda un bia mas. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta bisa Señor awe meinta drenta den mi kas kambia mi atmosfera. Kiko tin den bo kas bo ke Dios kambia awe meinta? Pobresa, miseria, debe? E bashí ku nada no ta yena ei. Perdishon, bo ta weme ainda den den un situashon di chikí di por bisa Señor kambia ambiente aki. Tin un yu rebelde, bisa Señor drenta den bo kas. Si e drenta kos lo mesun kos mas. Oh weme ainda, kua ta e sirkun, no importa kua e ta, yama weme ainda. Nos yama aweme ainda riba pas. Nos ta yama aweme ainda riba pordon, riba goso, alegria. Nos kuminsá e programa aweme ainda, tur mes estan felis, Señor. Señor ke hasi bo felis awe mainta ke yena bo. E numero nan yama es ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. I mi ta awe mainta e palabra di Señor. Filipenses capítulo seis. Nos ta lesa awe no, Filipenses capítulo kuater mi ke medita ku bo awe mainta, mi ta nabi desayuno, aperitivo. Pa awe mainta bo tambe por yega. Regosihá semper den Señor. Pero para awe mi sa pa ki rason m'a lanta e kantika ora m'a yega tabata toka tabata bisa, Tu me haces tan felis, Señor. Awe Señor ke mira bo felis. Dama, kabayero di tantu dia ta yora. Stop di yora, por fabor. Awe ke hasi bo felis. Mi ta kere Señor bisa bo, awe mi ke kambia atmósfera. Mi ta drenta, esaki ta e medishon Señor a pone den mi kurason. I mi tin e kantika ku ta bisa ora mi drenta. Bo mira mi a kuminsá, Tu me haces tan felis. I Señor bisa mi menta, regosihá semper den Señor. Pasobra ora Spiritu di Dios ta guia, tur kos ta kai den su lugá. P'esei no neglishá e invitashon awe mainta. No neglisha invitashon ku mi ta hasi na bo awe mainta. Bo bo no sa paki bo ta skucha, bo no sa dikon awe bo ta sinti bo ta gana yega. Lanta bo yega, mi ruman. Awe Señor ke hasi un diferensha den bo bida. Ora Señor pone ku riba bo kurason, invitashon dje awe mainta di mi kurason profundo awe mainta. E ke kambia bo sirkunstanshanan. Lo bo bai diferente for e manera bo a yega den e nòmber di Hesus. Algu ke bisa mi ke kambia atmósfera den bo kas. Mi ke kambia atmósfera, mi ke kambia e, mi ke drenta kambia atmósfera awe mainta. E ta bisa regosihá semper den Señor. Dios su plan ta pa bo regosihá. Atrobe lo mi bisa, Rejoice, bolbe gosa. Persona ku ta pensa ku no tin goso den Señor, Señor ke duna bo goso. I e goso di Señor ta surpasá tur loke mundu ke por duna bo i ke por busa bo e meinta. E goso di Señor ta brota di paden bai pafó. By the way, niun sirkunstansha por kit'é. Ruman, bo por tin malesa, pero e goso no ta bai. Bo por tin den, bo ta den e pió tormenta, pero bo tin e goso i e pas di Señor. Bo situashon ta preokupante, bo ta durmi manera un baby anochi. Oh, awe meinta, kien ke smak e goso aki di Señor? Oh, tende komo ta hañ'é aki. E ora e hòmber di Dios, e palabra di Dios bisa asina aki, Regosihá semper den Señor, pasobra den Señor tin berdadero rekonsiho, tin berdadero goso den Señor. Laga boso kariño ta konosí na tur hende, Señor ta serka. Tende tema obviamente. No preokupá pa nada, pasobra bibia ta preokupashon ta kitando nos goso. Tin wende obviamente e preokupashon ta kitando bo goso. Señor bisa na obviamente, e ta bisa no preokupá pa nada. Awe tira bo preokupashonnan riba dje, di tira boso preokupashon riba mi pasobra mi ta preokupá pa nan, ami lo karga nan pa bo awe meinta. Pasobra preokupashon tin hopi hende sin pas. Preokupashon kita felisidat di hopi hende. Preokupashon kita salú di masha hopi hende awe meinta. Salú, preokupashon ta kousando tantísimo problema matrimonial di relashon awe, preokupashon. pa situacionnan financiero, emocional. Pero awe palabra di Dios bisa bo regocihá semper i no preocupá. Todo lo contrario, hopi bes nos ta preocupá i bira infelis. Awe Señor bisa bo no preocupá pa nada. Anto mi ke bo mira awe mainta. Mira e e e e e sekreto, e resèpt divino di Filipenses kuater seis pa bo no preokupá. Ta bisa esaki, No preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio orashon i súplika. ku gradisimentu. Orashon, súplika i gradisimentu laga boso petishonnan ta konosí dilanti Dios. Mi ta invitá bo meinta tur hende preokupá. Mi ke invitá bo bin na e sala di des di evangelismo di bon notisia. Lo tin goso. No preokupá, awe ta un momento di tira tur preokupashon. Bin ku bo preokupashon riba bo blachi, skibié. Tur loke tin bo preokupá, mi ta invitá bo obviamente skibié. Sirkunstashon finansiero, ekonómiko, spiritual, moral, mi sa kiko ta, emoshonal, di salud, di di entrada, di loke ta obviamente, bo tira riba bo blachi bo bin. E bisa, Señor, esa mi preokupashon. Yama e ruman awe, Señor ta bisa, huntu ku wak, ku súplika i gradisimentu i orashon. Wak un kombinashon bunita aki, orashon, e di pero, hun, pero loke, osea esaki, laga boso ta konosí, no preokupá pa nada, ma den tur kos, ate pa medio di orashon i súplika i gradisimentu, tres kos importante. E ta bira súplika. Laga boso petishonnan ta konosí dilanti Señor. I na momento ku awe mi sa ku bo ta skuchando, Señor su presensia ta keda awe mainta. Na e momento ku awe mi ke pa Señor hasi bo liber, tira bo preokupashon riba dje. Laga bo petishon ta konosí dilanti Señor awe mainta. Laga bo petishon ta konosí dilanti Señor awe mainta. Awe ke bisa bo e ora ei, no preokupá pa nada. Stòp di preokupá pa bo goso por bin. Pero e sekreto divino, e resèpt divino, e preskripshon divino awe mainta, orashon, resa. Bin resa, bin pa nos resa Cuba bo mainta tene bo man bin di acuerdo bin pa nos resa oh ayera mainta e ruman cu a predica e por di pre di ora sinti e presencia di Señor den e ora di oracion mi ke bisa bo ruman casi e di mi casi mi no bini predica ruman Señor a move den e sala aki riba e momento ey pa medio di oracion mi ke invita bo tambe bin awe presenta bo suplica cu gradicimento. E ora e ta bisa, Laga bo petishon ta konosí dilanti Dios. O, na e momentunan aki, hasi bo orashon. E Señor a bisa e ora ei, I e pas di Dios, e pas ku ta trese goso, ku ta trese regonsiho, regosiho, ku ta trese felisidat, e pas di Dios, skucha bon, ku ta surpasá komprondementu, bo no kabe komprondé. Te pas ku nada un por kit'é, te pas ku hende un por kit'é, te pas ku diabel un por kita, te pas ku morto, malesa, pobresa, miseria, nada un por kita e pas di Dios. E ta surpasá komprendé. E lo warda bo kurason, lo warda bo mente den Kristu. Mi ta prepara un mensahe kompleto riba e tema aki. Keda pendiente p'e. E pas ku bo tin mester, mi ta mi ta prepara mi, oh Señor, bo a mustra mi un mensahe klawe mi riba e tema di e pas, lo warda bo mente den Kristu Hesus. Bo a mira e kaba. Bo a mira e mensahe kaba obviamente, Señor, pero awe ki bisa bo, sigui suplika na Señor. Pasobra bo tin di komprende e tema obviamente, ora Dios ta silencio, tin hende mi ta suplika na orashon, pero Dios parse silencio, nan a deskorashá. Obviamente e invitashon di Señor ta, No preocupa pa nada, mi ruman. Stop di preocupa. Tin hende bo perde bo goso, bo perde bo pas i bo ta bou di preocupacion. I bo ta bisa bo preocupacion ta real, bo preocupacion ta valido. Tin rason pa ta preocupa. Mi ta bisa bo ruman, como mi por hasi no preocupa? Fin luna yega mi no sa di unda pa cue e recibo di awa, ma download e caba den mi app. Mi ta wardando ki ora di mi kòrt'é. Ruman e malesa, dòkter baha kabes bisa kaba, un pasi masha kos, mi mira su kara kaba. E matrimonio aki, Señor, ya mi sa tin bida mas den dje. Bo relashon ku Dios, bo ke sirbi Señor, pero bo tin bèrgwensa, bo tin miedu. Oh, awe mei ta invitashon tur hende kansá i kargá. Mi ke invitá awe mei tur hende kansá i kargá pa bin awe meinta pa Dios abo di su pas. Awe Señor ke di simplemente kambia ambiente den bo kas. Señor awe meinta kambia ambiente den kasnan. Oh, kambia lamento awe meinta den baile, Dios. Duna hende di bo pas. Kita nan preokupashon, hasi goso resoná bèk atrobe, Señor. A bisa no preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon i súplika, no preokupá pa nada, ma den tur kos, orashon, súplika i gradisimentu. I skucha e último aki, Laga boso petishonnan ta konosí dilanti Dios. Ku orashon, ku súplika i gradisimentu. I e pas di Dios, no ta kualke pas, Hesus di, Mi pas mi ta duna boso. I e pas di Dios, ku ta surpasá komprondementu, lo warda bo kurason i bo mente den Cristo. O awe mainta, su bisa bo mi no ke mira bo ta preocupa mas. Awe mi ke drenta, mi ke cambia atmosfera di preocupacion. Awe mainta mi ta invita, invita tur hende preocupa, tur hende cansa, tur hende cu tin stress, tur hende cu no ta mira salida mas, tur hende cu tin hopi tempo bo a perde bo goso. Pa perde bo alegria. Awe ke bisa bo, mi ke na bo e bek. Mi ta bo un pas ku bo no a konosé promé. Loke wowo no a mira, orea no a tende, mi tin prepará pa bo. Mi ke invitá bo awe meinta, tur persona den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo awe meinta, bin buska Señor. Lo bo bai bek ku un pas ku bo no a konosé promé. Tur hende preokupá. Tur hende ku doló, tur hende ku preguntanan sin kontesta, tur hende frustrá awe meinta, tur hende bou di lágrimanan awe meinta, tur hende ku preokupashon, mi ke invitá bo awe meinta bin, bin den e sala ki awe mester duna bo e pas di Dios ku ta surpasá komprondementu. Nos lo resa ku bo i konfia Dios. E ta bisa ora ei, e orashon ta ku e Dios di pas, ku suplika, orashon i gradisimentu, suplika, laga boso petishon ta konosí dilanti Señor. Na e momento aki, mi ta bini den telefòn, e dos mi telefòn pa bo hasi, laga bo petishon ta konosí dilanti Dios. E ruman ta di simplemente un instrumento pa bini di akuerdo ku bo, pero bo petishon lo ta konosí na Dios. E Beibel ta bisa, si dos di boso bini di akuerdo pa kualkier kos, Señor ta tende bo meinta. E dos numeronan pa petishon awe meinta segun e Palabra di Dios, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. Tur hende preokupá, tur hende kargá, Ku Señor bisa bo no preokupá mas, regosihá, mi plan, e di mi plan pa bo, bo tin goso, bida abundante, te enemigu bin pa hòrta, mata, destruí, pero ami ke pa bo tin bida i bida abundante. Lo mi papia otro siman di bida abundante, e pas di Dios aki, oh Lord help us. Pero kambia atmósfera awe mainta, Señor, kambia atmósfera awe mainta, Señor. Si awe mainta bo ta bisa, Señor, kambia mi atmósfera. Kambia mi tristesa, kambia mi preokupashon, mi goso a kaba, pero Señor obviamente ki bisa bo tende ki bo tin di regosihá, bo tin di hasi orashon, bo tin di supliká, bo mester duna gradisimentu, sea agradesido na Dios. I number kuater, e ora ei Hasi bo petishon konosí na Dios. Yahweh meinta e dos numbernan pa hasi petishon di konosí, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta un. Awe mi ta konfia Dios i mi Dios hasi awe meinta. I den studio awe meinta mi ke hende ku bisa Señor bo ta preokupá, bo ta kargá. Awe tèks ta no preokupá pa nada. Si bo bisa, Señor, awe mi duna mi di e pas ei. Kita e preokupashon aki, Señor. Kita e strès aki. Mi ta bin ku orashon i súplika i mi petishon, Señor, awe meinta. Hasi mi gosa atrobe. Kita e tristesa aki. Kita e dolor. Mi ta bo bin awe meinta, e alabansa lo sana bo. E di ku gradisimentu i peti i ku súplika i orashon. E orashon, e alabansa lo sana bo awe meinta. E plan bo te, so nos a kuminsá un djis. Mi ta tuma dis algun nòmber live, pasobra mi sa ku e telefòn ta okupá bo e meinta, pasobra tur ke bisa Señor hasi bo petishon konosí, bisa Señor. 869 21 50 i 868 88 91. Señor ki bisa bo meinta, hasi bo petishon konosí na mi, tira bo preokupashon riba mi, ami lo kuida pa bo. Den studio e meinta live, e bisa Señor kita e preokupashon aki Señor, kita e doló aki Señor, kita e stress aki. Duna mi goso. Kalma e tormenta ki awe meinta. Yama mi. Mi ke resa pa bo awe meinta. Bo mi dis bo nomber. E number telefon den live ta awe meinta tres. Mi bisa Señor, kambia mi atmosfera. Seka mi lagrimanan, o Dios. Awe mi bisa Señor, duna mi e pas. Duna mi e goso di bo, Señor. Kita e preokupashon awe. Tira e. Bisa e momento, bisa tira boso preokupashonnan riba mi. Awe mi ta tir'é riba Hesus. Yama mi bo nomber, bisa, Señor, mi ta tir'é riba bo awe meinta. Yama mi awe meinta, live, tres bia ocho sero dos sero sero. Bisa, Señor, tuma mi preokupashonnan, mi ta tira nan riba bo awe meinta. Duna mi bo nomber, duna mi di bo pas. Si bo ta e persona awe meinta, yama mi na number tres bia ocho sero dos sero sero òf e number tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku live awe meinta. Bai live, bisa, Señor, Mi cambia mi ambiente, Señor. Mi ta haci algun yamada, dis algun pero den bo den mente, pasobra ta un tema cu mas bien bo di habri bo curason cu ruma haci bo peticion conoci. Ocho seis nuebe bintiun cincuenta. Un bia mas? Bai off air awe mente, conta ruma bo preocupacion. Tira bo preocupacion riba dje, di haci bo peticionnan conoci. Y mi ta bai p'esnan live awe mente. Ruman, bon dia, feliz mente. Bon dia, mi ruman. Alo, bon dia, pastor. Bon dia, mi ruman. Pastor, Dios mencioná, pastor. Pastor, aki nan, awe mi tin tanta hopi preocupacion. Oh, si, señor. Pero mi tin gana bini adelante, pero mi pia no ta na mi, mi por cana pa mi Okay. Pero e mens confia ku palabra di Dios, ku Señor lo papia na bo, lo lanta bo. Kon Señor su nomber? Tata, kon bo nomber? Ma, dice, ma Melford. Señor, awe meinta. E ruman aki tira su preokupashon riba bo, Señor. O Dios, intervení awe. Bo bisa nos ku supliká, laga nos petishonnan ku gratitut i ku orashon i ku alabansa. Laga nos petishonnan konosí na bo, Señor. Konsedé, konsedé di bo pas, o Dios. Konsedé di bo goso awe meinta. Ken mas? Awe ke kambia ambiente den bo kas. E ke kambia lamento, tristesa, preokupashon. Ke bisa, Señor, kambia ambiente den mi kas. Kambia preokupashon. Ken mas? Yama mi rapidamente, esnan live awe meinta. Mi por tuma algun nòmber so awe meinta. Tres bia ocho, sero dos sero sero i tres bia ocho sero un, sinkuenta i sinku live awe meinta. Porque mi Señor publico, Señor, ta mi Señor. Ta mi Señor, tuma mi preocupacion awe meinta, oh Dios. Oh Señor, awe meinta, tuma tur loke no ta dibo awe meinta, Señor. Tres bia ocho, sero dos sero sero den studio, of tres bia ocho, sero un cincuenta i sinku. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, bendicion. Bon dia, mi ruman. Mayoria bia bo ta predica e bo ta dal e martin riba cabey clau. Shon ta caba cu mi. Mi por dal un stap. Mi ta ke un oracion pa mi por stop di preocupa. Oh Señor awe meinta. Bo a bisa pa no preocupa pa nada. No preocupa, ma den tur circunstancia bo bisa nos cu oracion y cu sclamacion. Laga nos peticion ta conoci na bo, Señor. E homber aki awe meinta ta preocupa. Pero awe meinta, oh Dios, e haci su peticion conoci na bo. Dun'é di bo pas, Señor. Dun'é di e pas cu ta surpasa comprondemento awe meinta. Señor, bendiciona Sherwin awe meinta. Ken mas? Chuena bisa, Señor, mi ta hopi preocupa. Pero awe mi ta tira mi preocupacion riba bo. Awe mi ta haci mi circunstancia conoci bo dilanti, Señor. Ken mas? Chuena mas awe meinta. Tres bia ocho sero dos sero sero y tres bia ocho sero un cincuenta y cinco. Bon dia, mi ruman. Hello, bon dia. Hello, bon Bon dia, mi ruman. Bon dia, mi ruman. Bon dia, mi ruman. Hello, bon dia. Sí, bon dia, bon dia, bon dia. Feliz meinta, bon siman. Nos ta skucha bo meinta, bo petishon, mi ruman. Hello, bon dia. Bon dia, nos ta skucha bo. Sí. Mi ta pidi orashon. orashon pa den mi kas pa sese pas i trankilidat. Oh, oh Señor, awe meinta. Esaki ta pidi pa pas. Mi ta pone su sirkunstansha awe meinta. Abo konosé loke e ta pidiendo awe meinta. Mi ta pone den bo kas, mi ta pone bo petishon. Señor su petishon ta awe meinta, dun'é pas i trankilidat. Bo sa ken e ta, o Dios. O laga boso petishon ta konosé awe. Ke bo tin mester? Ke bo pidi Dios awe meinta? Ke bo ke pidi Dios awe meinta? E ta bisa, No preokupá pa nada, ma tira nan riba mi, tira bo preokupashon i ku bo petishon. Kua ta bo petishon awe meinta? Pa tur esnan ku bai off air un bia mas e number nan ocho. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia, mi tambe ta pidi orashon pa mi kas, pasobra no tin hende ta konsumí mi, pa Dios yuda mi. Oh Señor, awe meinta bendiciona e ruman aki awe meinta, yud'é Señor. Oh Señor, Kore awe meinta ku kudishi. Su petishon ta awe meinta, Señor, pa bo kore ku kudishi i envidia. O Dios, awe meinta bo ta skuchando bo pueblo. Ken mas awe meinta? Awe ke bisa bo, hasi bo petishon konosí dilanti Dios. Nos ta den orashon, nos ta den alabansa, nos ta den gradisimentu awe meinta na Señor. E di regosihá semper, regosihá semper i e pas di Dios. Ruman bon dia felismenta. Bon dia. Bon dia. Pastor mi ta pidi un oracion pa un yu di mi cu ta sufri di su wowo ke no ta mira ke pon un claracion ke por bay opera su bista. Señor mi ainda tin un preocupacion akinan di bista. Señor bo a scucha bo a tende. Djis aki rato nos lo pone bo peticion. Awe mi ta tuma bo peticion. Mi mester bo nomber awe. Oh, Señor, e preocupa cu su bista. Señor a scucha bo meinta. Tres be, awe mi ke bo peticion ta conoci, laga ta conoci. Awe bo menciona bo nomber. Bisa paki bo ke pidi Señor ainda. Kita bo peticion. Di laga bo peticion ta conoci dilanti Dios. Ruman bon dia, feliz meinta. Bon dia mi ruman. Bon dia, mi mester un milager anto e deseo di mi corazon. Tata awe meinta e ruman aki su deseo ta Señor awe meinta. E ta mester di un milager, o Señor. E ta mester di un milagro obviamente, Señor. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Obviamente, tres bia ocho, sero dos, sero sero. Bisa, Señor, kua ta bo suplika obviamente aki? Kua ta bo suplika obviamente aki? Tres bia ocho. Awe, e Bijbel bisa por ku orashon, ku alabansa, laga bo suplika ta konosí dilanti Dios. Rapidamente, so Jesus, mi ta invitá bo obviamente bin. Awe mi ta challenge hende. Sali for dje ambiente tóksiko. Sali for dje ambiente kargá kisas di kas awemente. Sali dje ambiente di preokupashon awemente. Sali for dje lugá di pre i kana bin ku bo karga na Hesus. Bin tir'é riba dje awemente. Por hasi bo petishon konosí. Bin dilanti present'é den e kaha di orashon. Ruman bon dia. Bon dia mi ruman. Bon dia mi ruman. Kua ta bo petishon awemente? Bon dia mi ruman. Si bon dia. Kua ta bo petishon? Ruman mi ta hopi preokupa. Preocupacion cu mi pia pasobra mi tin gana yega na e oracion na iglesia pero mi no por yega mi tin gana cana mi ta haci tur esfuerzo pa mi cana pero ainda mi por cana. Señor a scucha bo e mente Señor bo a scucha su peticion e ke cana Señor su peticion ta mi ke cana Señor e ke cana. Bo a skucha su petishon obviamente, Señor. Bo di ku nos, awe ta Señor ta bisa ku e pas di Dios yena boso. Obviamente invita hopi di boso bin. E ambiente di bo kas lo kambia. Awe e e tema ta Señor ke e ke alivia bo. E ta bin tira boso preokupashon riba mi. E di stòp di preokupá. E kantika awe meinta e e nos nos drenta ki kantika tu mes es tan felis. Awe ke bisa bo mi ke kambia sirkunstanshanan ei, mi ke na bo di mi pas. Awe mi no ke bo preokupá. Awe nos bin resa den e sala aki poderosísimo pa tur hende preokupá. Lo bo no sali manera bo drenta mi ruman. Felismente ruman. Mi bon dia. Mi kier a pidi pa orashon pa pas den mi famia anto pa Dios por yuda mi ku skol keseinan. Oh Señor, realmente bo konosé. Bo konosé e ruman aki, pasa en su famia, Señor. E ruman ta pidi obviamente, hopi ta pidi Señor, O Señor, yud'é na skol tambe obviamente. Mi sa bo ta skuchando obviamente, Señor. Mi sa ku bo a inkliná bo orea, bo ta akinan, bo ta presente. Obviamente ken mas? Rápidamente mi ta skibiendo obviamente di no preokupá pa nada. Bo e resèpta sinta den orashon. Supliká, gradisimentu, pero hasi bo petishon konosí dilanti Dios. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta. Mi ke pidi un orashon pa mi kas pa kambia ambiente pas'e kos e no ta agradabel. Oh, awe meinta, tur hende, kisas bo kas, e ambiente no ta dushi. Sali dje ambiente awe, bini un ambiente ku lo transforma, bo ta bai bo kas ki otro ambiente. Awe mi ta invita tur hende preokupá, kargá den bo kas mi na pisá. Bo ta bo mes ta kansá i kargá. Mi ke invitá bo awe meinta, sali bo bin, sali bo bin awe meinta. Señor lo kambia ambiente den bo kas. Awe nos resa profundo, nos resa profundo awe meinta pa Señor intervení. Oh, mi ke pa bo tende awe meinta. Kom. Bin, tur bo ta kansá i kargá. Lo bo haña deskanso pa bo alma i lo bo haña pas di paden. Oh, lo bo haña deskanso pa bo alma di paden. Awe mi ke invitá bo. Tur bo tin bo ta skucha. Bo tin bo ta mira. Pero awe mi ke invitá bo, kom. Mi ke resa ku bo. Bin ku bo karga. Bin ku bo preokupashon. Prepará bo sali bin awor aki. Mi e sala aki na Radio Delta. Lo bo no bai manera. Salve champion bo ta den tóksiko ei. Ruman bon dia felis Bon meinta. dia ruman, Dios bendiciona bo ricamente. Ami ta gradeci Dios cu mi por spera tur Oh, locual si cu mi Señor. mester paso te tinan cerca dje mi por haña nan. Oh, meinta ruman. Señor meinta, kita bo peticion na Señor meinta? Mi peticion ta Dios sa tur. Dios Ok, sa tur, Señor. tur Dios sa. Señor, bo sa. Tur mi salú na promé lugá. Señor, bo sa tur kos, meinta, Señor. Pero bo sa bo Señor kòrda riba mi. Kòrda riba mi. Awe mi tira boso preokupashon. Bin, bin, i, i un bia mas. Skibi tur loke tin bo preokupá riba bo kaha di orashon. Bin, i segun bo ta tir'é awe, ruman, l'e distanshá fo'i bo. E di lo mi aleh'é fo'i bo. E di mi plan pa bo tin goso i pas. Ruman, bon dia. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Mi Felis kier a mei. pidi un salu pa mi aña. Mi holó bek, pasobra mi a parkou, anto el a kita tur e holó, di holó. Oh, Señor, awe meinta. Bo ta Dios, e ruman aki bisa bo meinta, e ke su sanashon, e ke su restaurashon. Su petishon ta konosí bo dilanti awe meinta, Señor. Oh, e bo ta siendo konosí na hende. Awe meinta bisa, hasi boso preokup, supliká nan, hasi bo petishon na ami, Señor Dios ta bisa. Laga boso petishon na konosí dilanti Dios, e ta skuchando bo awe meinta. Ken mas? Kua ta bo petishon awemente? Laga bo petishon ta konosí dilanti di Dios. Kòrda yama e numbernan o abo tin bai off air. Ku den tur privasidat bo sibi ruman bo preokupashon e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia mi ruman, ruman mi ta tende orashon mi ta tende pa mi por yega ayanan pero mi no por. Ok mi ta mi ke ruman yama yama e number nan ocho seis nuebe binti sinkuenta nos ta wak kon nos por yega te seka bo ku orashon yama e number un dje otro number nan ocho seis nuebe binti un sinkuenta anto bisa e ruman nos lo bishita bo Te na bo kas, den e nòmber di Hesus. Nos ta bini serka bo, nos ta bini resa ku e famia aki. Mi sa, mi ta sinti ku mi ta yama, mi ta bishitá, mi ta hasi orashon ku bo na bo kas, mi ruman. Ya mi ruman trae sita aki. Ken mas sabe mainta? Mi tin algun nòmber mas. Mi bisa, Señor, e bisa ku súplika, Señor, di no preokupá pa nada. E no ta interesá di mira bo preokupá. Di mas bien ku tur súplika, hasi bo petishonnan konosí. Awe mi ta invitá un hende e ke kambia bo ambiente den bo kas. Awe mente bo a repará nos a drenta e sala aki un bia mas, e playlist ta toka selektivamente. I ora mi a drenta kende ta bisa, Tu me haces tan felis. Señor bisa, mi no ke mira bo preokupá, awe mi ke na bo goso bèk, mi ke na bo pas. Anto un dje kos ku mi ta hòrta bo pas i bo goso ta preokupashon. Anto e bisa, ora e hasi orashon. Bin kanta alabansa awe meinta. Tira bo preokupashon riba dje. Awe meinta bin ku e situashon di preokupashon den bo kas ei. Tir'é den kaha di orashon. Nos ta bin resa ku bo den e sala aki. Bo ta bin bisa mi ora bo sali awe meinta ku Señor no a tuma bo preokupashon i na bo di su pas. Bin awe meinta. Mi ta invitá un di tur kisa bo a tende hopi tempu pero awe bin. Awe ki vida bo bo yega. Awe ta bo bin. Awe ta bo bin. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. Sali bo bin awe. E pas ku Dios a imparti awe meinta. Mi ta bin tuma algun yamada. E ultimo tres yamadanan live awe meinta pa nos por pasa p'e sala ku mi tur kos tin kuminsá un djis. E ultimo tres Señor tira bo preokupashon. Na e momento aki mi tin tres nòmber bisa Señor ata mi preokup mi ta tira riba bo awe meinta. Un bia mas tres un bia ocho awor. Sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta. Mi tin tres hende ku bisa, Señor, mi ta tene mi preokupashon riba kuater preokupashon, kuater sirkunstansia. Ki tin bo mará, choká ku a bisa, Señor, mi mi asina ki no mas, Señor. E bisa, Señor, intervení. E Bijbel bisa, hasi laga bo supliká ta konosí dilanti Dios. Laga bo petishon ta konosí. Ruman, bon dia, felis meinta. Ruman, bon dia, ku Arturo. Bon dia, mi ruman. Kua ta bo petishon awe meinta? Wel, bo mes a manera m'a bisa pas ayera. M'a drumi bon si, pero dia promé ta e huisio. Oh, Señor, awe meinta. Awe meinta, Señor a skucha bo. Señor tin un preokupashon pa un kaso den korte, bèrdat? Señor a skucha bo petishon awe meinta, mi ruman. Tir'é riba dje. Bisa, Señor, abo ta mi hues, abo ta mi abogado. Oh Señor, awe meinta e ruman ta tira su preocupacion riba bo. Abo take care di dje. Nos ta kla pa prepara pa e sala. Hasi kore bo yega ruman ainda. Bin, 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 bin mi ruman. Bin pa bo yega awe meinta experiencia e poder di Dios. And we worship. No preocupa bo mas. We worship and adore you. Ken mas? Mi ta tuma e ultimo dos peticion awe meinta. Tres bia ocho sero dos sero sero. Of tres bia ocho sero un 55. Oh Dios, sabiamente, hende ta haciendo e dia. Laga boso peticion ta conoci dilanti Dios. Ruman, bon dia, felismente. Oh Señor, obviamente, bo ta cla pa carga nan, Señor. Ruman, obviamente, Señor ta cla pa intent. Awel, bo suplica ta conoci dilanti Señor. Oh, mi ta scribiendo tur bo peticion. Boso tambe bai den caha, obviamente, ruman, ken mas? Mi ta tuma e ultimo live obviamente, e ultimo hende biba obviamente, sobra sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta awe bo a habri bo kurason ke ruman. Awe Señor di, mi no ta kontento mira bo asina aki. Mi no ke mira bo preokupá mas. Mi no ke mira bo, mi ke kambia ambiente den bo kas. Mi ke hasi bo felis. Mi ke drenta ku e pas ku ta surpasá konosementu. Oh, mi ke bo tin goso di paden. Ku apesar ku sirkunstansha eksterno, awe ke bisa bo tira bo preokupashon, hasi orashon, roba un bon dia, felis meinta. Bon dia, pastor. Mi tin un doló di hasi di mi tin kasi tres luna ku un doló. Mi ta di pa mi ta saka e sla pero nan tene nan por bini nada kla pero mi ta konfia den Dios. Unda bo doló ta? Unda bo doló ta? Unda bo doló ta mi ruman? Na mi na mi feeling. Señor obviamente Señor mi sa ki situacion ki pabia di preocupacion mi ta pone asina ki doló na pia lens ku tine preocupa nan sa ta kiko Dios obviamente ruman bo peticion ta mira conoci dilanti Dios mi ta termina e parti ki obviamente bo por sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho no of ocho seis ocho tuma nochi e number ki obviamente pasobra awe bo peticion mester ta conoci dilanti Dios Señor di cu oracion i suplica mi ke pa bo ta no preocupa regociha semper oh lo mi papia otro fin di siman di e tema di e pas di Dios aki bo no kier perde awe mente gran tema ta Ora Dios ta silencio, ora Dios keda ketu. Dios bendiciona bo, mi invita un y tur, yega awe meinta, yega. Dios bendiciona bo awe meinta. Tivita awe meinta tur ku ta preokupá i kansá. Awe trese e preokupashon. Nos bai tin un seshon awe meinta sumamente poderoso di orashon. Sali bo bin ku bo pone riba bo kar, bo papel, pasobra awe meinta nos bai tin un orashon sumamente poderoso. Nos ban preparando, ta bai pa un break kòrtiku asina ki djis nos ta bèk pa parti final dje programa i pasa pa e sala. Nos a gana awe-meinta, mi ke invitá bo, sigui e dos numero awe-meinta pasobra bo petishon mester ta konosí dilanti Dios awe. Awe ta un dia spesialmente, Señor ta bisa bo, mi ke pa bo alegria, mi ke kambia ambiente den bo kas, mi ke pa bo regosihá, mi ke pa bo regosihá. Oh, mi ke bo regosihá. Tata awe meinta bin den lugá aki, Señor. Ruman bin ku bo karga awe. Awe ta dia ku bisa bo, mi ta hasi bo konosé algu bo no konosé promé. Mi ta dabo un pas ku ta su ku bo no konosé promé. Pero e ta den bo man. Bo fe lo sana bo. Bo fe lo kambia bo sirkunstanshanan. Bo fe lo seka bo lágrimanan. Bo fe lo provoká Dios pa hasi milagro e meinta. Sali bin kaminda e ta. Bin gradisié. Bin hasi orashon. Ora e pueblo a reuní, o Señor a prepará atake di sorpresa. O awe mi a invitá un i tur ku ta skuchando awe meinta, sali bo yega. Esaki ta un programa habrí pa tur tur hende awe meinta. E para bisa bo, tira boso preokupashon riba mi, di no preokupá pa nada. Regosihá, pasobra bo ta sa ku preokupashon ta kita bo goso, kita bo pas. No biba mas preokupá. No biba mas bou di tenshon. Awe ke bisa bo, Mi ke hasi bo liber. O bin, pone e petishon riba e kaha di orashon. Konfia Dios awe. Nos ta hasi orashon ku bo. I awe mi ta konfia, bo ta sali dje lugá aki ku e pas di Dios ku ta surpasá komprendementu. Mi ta desafiá bo bin. Bisa mi, bin ku e preokupashon. Bo ta sali ku e pas di Dios. Bo ta drenta bou di lágrimanan, sali ku goso. Bo ta drenta kargá, sali aliviá. Lo bo drenta enfermo, sali saná. Lo bo drenta un menegi pèrdí, sali salbá. Lo bo drenta bashí, sali yen. Oh, lo bo drenta, oh, awe bin, konfia Dios, tèst Dios purbe awe mainta. Mi ta challenge bo awe mainta, sali bo bin na e momento aki. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo awe mainta. Nos a bon pasa p'e sal ke mi tur kos ta bai tuma lugá awe mainta. Danki Señor pa bo ta meimei di nos. Danki pa bo ta meimei di nos Señor. In this place. Oh, Señor, me move. Nos vamos pasar sala, me There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place Oh like never Señor, before. awe mainta bo ta kla pa hasi algo grandi awe mainta, ruman, bo ta kla pa ora toka awe The mainta. power of God is about Bo ta kla pa awe mainta, Señor, kita bo karganan. Oh, no keda kargá. Konfia di, di tira boso preokupashon mi, konfia mi. Di no preokupá mas, bin serka mi. Ku e Dios di pas move awe mainta. Oh Señor, gran Elohim, nos ta alabá bo, Señor. Sigui mi number awe mainta, 869 21 50. Un bia mas, ocho, pa bo petishon tambe ta den 869 21 50 i 868 88 91. 868 88 91. May God bless you. Clama bo te awe mainta. Si bo ki laat no, si na no, bin, bin, si palabra di Dios es diferencia awe mainta. There is none like you, Lord. Ancient of days, ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ah, Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Sing Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say reign. There is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. There is no Lord like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Says you are God. Elohim, yeah. Say reign. There is none. Hasi bo petishon konosí awe mainta. I tambe 869. 21 50, 869 21 50 y 868 88 91. Invita bo awe meinta ruman bin manera bo ta. Awe meinta den momento di oracion lo tin Señor ta bay cambia atmosfera den bo cas. Bo ta bay drenta preocupa sali alivia. Drenta kibrá, sali restourá. Drenta ku preokupashon, sali liber. Drenta mará na kadenas. Oh, den e nòmber di Hesus bin awe meinta. Bo ta bai eksperenshia den momento di orashon awe meinta. Dios bendishoná bo. You are God, Elohim, Ancient of Days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of Days, ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim, Ancient of Days, oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Mi admira bo bunitesa y santidad Y bisa bo cu mi ta stima bo Bisa bo cu mi ta adora bo Y bisa bo cu mi ta stima bo Y cu abo ta tur go pa mi. felis meinta. Dios bendishoná kada un di boso. Kontento di mira tur e karanan aki un dushi siman ku nos Dios miserikordioso, bondadoso por bendishoná kada un di boso ku awe a disidí di bini akinan pa buska su presensia. Salmo 26 Ta bisa asina aki. O Señor, mi ta stima e kas kaminda bo ta biba, i e lugá kaminda bo gloria ta keda. Nos sa ku Señor su presensia ta akinan. Kada un di nos a bin buska e presensia aki. Kada un di nos a bini pa nos eksperensiá Señor su gloria den e kas aki awe meinta. I awe meinta mi sa ku niun di boso lo no keda defroudá. Mi sa ku Su Spiritu Santu ta move den e sala aki. P'esnan na kas tambe un bon bini. Dios bendishoná bosan, duna boso un siman bendishoná. Sabi ku kaminda ku bo ta lo bo eksperensiá Señor su presensia tambe. Pero tin algu ta pasa, algu diferente, ora ku nos ta huntu, ora ku nos ta kongregá huntu, ora ku nos ta adorá Señor huntu. Yahweh me hinta mi sa ku e eksperensia ei ku kada un di nos lo bai sintié, ku Señor su presensia ta akinan i ku nos lo bai hals'El, manera e Salmo ta bisa. Mi a Mi ta stima e kas di Señor i e lugá kaminda Su gloria ta keda. Yahweh mi hinta nos ta bai hals'é. E Dios Kreador, e Dios bondadoso, e Dios ku por tur kos, e Dios ku a krea kada un di nos, e Dios ku a krea shelu, tera i laman i tur loke tin den nan, e Dios aki ku meresé pa nos hals'é Yahweh mi hinta. E Dios ku meresé pa nos dun'El e gloria, pa nos alabá Su nòmber, pa nos glorifik'É, pasobra E ta nos Kreador, E ta nos tur kos, i awe meinta nos ta kuminsá ku alabansa na Su santu nòmber. Abo so meresé tur e gloria, Laga nos dun'El e meresé gloria. alabansa. Foi mi corazón. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza. Foi mi corazón. Mi ta canta pa bo cu enter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bis'é, Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Foi mi curason. Bisa sabiamente, Señor. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza. Foi mi curason. Bisa sabiamente, Señor. Mi ta canta pa bo, cu enter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria. Ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná, Señor. Bendiciona, bendiciona bo ta, oh grandi bo ta. Señor. Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Duna un aplauso awe meinta e merece. Oh, danki Señor. Bisa awe meinta, bo merece honra. E honra. Alsa bo man ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adora bo so, bo merece e honra. E honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adora bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun bandera bo, ah, niun bandera, no tin bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun bandera bo, ah, niun bandera bo, Señor, bo meresé honra i e honra. Ku nos mangas na bo, Señor, nos ta adorá bo so, bo meresé honra i e honra. Ku nos man halsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, mi sabe mainta, bo ta hasidó di mila, mi se Señor, no tin niun manera bo, a niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Niun bandera bo, Señor, niun bandera bo, Señor. Oh, no tin niun manera dje, no tin niun manera dje, no tin niun, no tin niun manera dje. Di bisa esaki. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo mi ta adorá bo. I bisa ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos. ta tur kos pa mi i ku abo ta tur kos. Bo ta tur kos pa mi i ku abo ta tur kos pa mi. Awe mester prepara pa nos presenta delante Señor bisa di bisa bin Spiritu di Dios awe meinta. Nos ta yama e Spiritu di Dios fuertemente e lugar aki. Pasobra nos ta bai den parti di orashon kaminda awe Señor ta bisa bo, Mi ta bai kita tur bo preokupashonnan. Tur ku a bin kansá i kargá den e nòmber di Hesus, lo no bai bèk mesun kos. E Spiritu di Dios ta kita karga, e ta renobá, e ta transformá. Tin bisa esaki awe mente, Señor, Mi spiritu bin yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin spiritu bin Yena mi, oh Señor, bo gran unshon. Purifica mi, sana mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, cu bo poder. Purifica mi, sana mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu, bin. Na mi, oh Señor, cu bo gran uncion. Mi spiritu yena mi, oh Señor, cu bo gran uncion. Purifica mi, sana mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Cu bo poder purifica, sana Señor, mi ke ta di bo Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Me, Señor Jesús, ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Transforma. cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas. Necesita mas de ti. Esta dushi ta alabá Señor i pidi Señor su presencia meimei di nos. Obviamente nos por keda alabá, glorifica su nomber, sa su presencia ta akinan. Pero e ke tende tambe tur loke ku nos tin riba nos kurason awe mainta. Nos sa ku tin hendenan ku a bini ku petishonnan speshal. Nos sa esnan na radio ku a skucha, esnan ku ta sigui nos via e plataforma sosial, ku tambe ta den espera e momento ku nos ta presentá e petishonnan dilanti Señor. I awe mainta mi ke lesa dos versíkulo. E promé, kada un mi ta gusta masha hopi mes. E promé ta den Promé Juan 5, 14 i 15. Amén. Kiko nos lo hasi sin Señor di bèrdat? Nos meditá riba e palabranan aki un ratu. Tu me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Aleluya. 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 Jesús me haces tan Felis. Bisa obviamente, landa para bisa obviamente, Señor. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Bisa obviamente, Señor. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Bisa aleluya. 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 Jesús me haces tan feliz. Aleluya. E nomber so ta hasi nos asina felis. E nomber riba tur nomber. Señor di señornan. Rei di reinan, e Prínsipe di Pas, esun ku por hasi tur pero tur loke ku nos tin mester. Awe meinta su presensia ta akinan. I awe meinta nos ta glorifiká su nòmber. Nos ta hals'Ele pasobra e so meresé. I nos ta kanta aleluya na su nòmber, pasobra ta e so por duna nos e felisidat, e felisidat berdadero, e felisidat ku kada un di nos ta kore buska. Pero hopi bia nos ta buska den kosnan robes. Anto e úniko ku por hasi nos felis, e úniko ku por hasi nos felis awe meinta. Di berdad ta Hesus. No tin mas. Hesus tu me haces tan feliz. Kue ta bo experiencia tambe? Cantele we meinta. Tu me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Canta aleluya. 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 Jesús me haces tan feliz. Aleluya. Yahweh me inta nos peticionnan. Nos ta presenta nan dilanti nos Dios Todopoderoso, sabiendo cu Jesús su bista fija riba nos, cla pa intercede pa nos, cla pa pidi Tata pa concede nos cada un dje peticionnan aki. Yahweh me inta den e prome carta di Juan, versiculo, capitulo sinku, versiculo dieskuater di diesinku ta bisa, I esaki ta e confiansa cu nos tin Su dilanti, cu si nos pidi cualkier cos conforme Su boluntad, E ta tende nos. I si nos sa cu E ta tende nos den tur loke nos pidi, nos sa tambe cu nos tin e peticionnan cu nos a pidi di dje. E momento ku nos sa ku Señor ta tende, ku nos a pidié konforme Su boluntat, E ta bisa nos ku nos sa, nos mester ta sigur ku pasobra El a tende, nos tin e petishonnan ei. Yab'é meinta ku e konfiansa aki nos ta aserká Su trono di grasia, ku kada un petishon, kada un sklamashon, tur loke ku nos tin riba nos kurason serka e Dios grandi aki, pasobra nos sa ku Dios ta mas ku bondadoso, mas ku abundante pa duna nos mas ku nos por pidi òf imaginá. Yahweh meinta nos tin hopi petishon, petishon di diferente hende ku ta bini dilanti Señor, ku ke pa nos intersedé pa nan, gradisiendo Dios pero tambe pidiendo Dios pa intervení den nan situashon. Awe meinta mi ta kuminsá ku Uno di gradisimentu ku ta bisa asina aki, Primeramente mi ke gradisí Dios Todopoderoso pa un dia mas di bida, pa su man santu i protektor i pa tur su obranan i su manera sobrenatural pa obra guia mi den mi bida. Su boluntat kada dia di nobo. Awe lo mi no pidi nada, paso gradisiendo e Solamente gradiciendo E pa tur cos. No ta keda espacio pa pidi nada. Alabá sea Su santu nomber. Ma e e peticion aki asina bunita cu tin bia di berdad Dios ke pa nos pidiele, pero tin bia nos ta bisa, Señor, bo sa abo a haci asina tantu, awe mi ke djis yama bo danki. Awe mi ke djis alabá bo. Awe mi ke djis glorifiká bo nòmber. Anto nos sa ku ora nos hasi esei, Dios ta duna nos tur loke ku nos tin mester. Anto nos sa ku Dios aki sa nos nesesidat. E sa kada un di nos su nesesidat. I awe meinta nos ta sigui gradisié, sigui glorifiká su nòmber, pero nos ta tambe nos ta e pidiele, pasobra el a bisa nos tambe, nos pidiele tur kos. Anto ora nos pidiele e ta skucha, anto e ta obra. Awe e persona aki ta yama, bisa, Awe mi ta yama Dios danki pa su obranan hasi den mi bida. Ku Dios por sigui yena mi ku su Spiritu Santu pa pas i trankilidat. Danki Señor. Nos ta bai hasi orashon, ta presenta e petishonnan di esnan ku ta malu. Awe meinta nos tin petishon di orashon pa Mario, Robbie, Ernie Peterson, ku ke pa Dios pone su man sanador riba kada un di nan, anto restaurá nan salud. Nos tin tambe Abigail Meyer ta pidi Señor orashon pa su nietu nase bon, pa Dios por. pone su man santu i sana e mama i dun'é viktoria, duna e tambe viktoria na trabou. Nos tin orashon, petishon di orashon pa Aisha di sinku aña apenas ku ta den intensive care na Colombia dos luna kaba luchando pa su bida. Den mesun rosea mi ke presenta tambe Ayen dilanti Señor su trono di grasia pa Señor obra den su salud tambe ku tambe ta na Colombia ku tambe ta un yu di apenas tres aña. Señor, awe me hinta kada un dje petishonnan aki. Nos sa ku bo ta un Dios omnipresente, ku bo ta na Colombia tambe. Bo ta tur na tur parti di mundu i kada un, Señor, ku a pidi bo awe me hinta, obra den nan situashon, obra den e salud di e personanan aki. Nos ta sigui ku e petishonnan. Sulaika ta pidi un orashon pa su famia. Anto ke por dal e promé stap di kambio pa ku su bida. Awe mi hinta fe ora ku e petishon aki a yega aki, sabi ku ya ba dal e promé stap kaba. Sabi ku ya Señor ta mirando, Señor ta obrando, pasobra ta Dios ta hala nos. Unda nos ta yega na Dios, Dios ta hala nos, anto nos ta djis respondé na e yamada ei. Nos ta sinti e prompting di Spiritu Santu kon e ta trèk nos. Awe mi hinta mi ke bisa bo Sulaika ku Dios bendishoná bo. Sabi ku bo ta na e lugá korekto. Sabi ku loke ku Dios kuminsá e lo terminá. Nos tin petishon di Blòk ocho A. Nos fiel siguidónan di Blòk ocho A di SDKK ku ta Juni Genaro Balentin ta pidi orashon pa Blòk ocho A. E prizon Bon Futuro kompletu i e bewakernan, tantu esnan hende muhé komo hende hòmber, muy espesial pa Rutsel Bernadina, Danilo Merced i ku nan tambe ke tira tur nan preokupashonnan riba Hesus. Ku Dios keda ku boso kada dia, mustra boso su bondat, restourá boso kompletamente, renobá boso i ku boso kada dia por hala mas i mas serka di dje. Nos tin orashon tambe pa e persona aki haña konfiansa ku Dios lo obra tur kos bon p'e den su bida. Nos tin Sherwin Rosa ta pidi orashon pa Dios habri kaminda p'e por yega iglesia, pa Dios bendishoná e ku un outo pa asina e por yega. Mi ruman, mi ke nos ta pone petishon den orashon, pero mientras tanto nos ta spera riba Señor. Mi ke pidi bo pa djis laga bo number di telefòn, nos lo tuma kontakto ku bo pa nos wak kon nos por atendé e asuntu di transporte. Nos tin orashon di gradisimentu tambe pa señora Selma Sarmiento ku a hasi aña awe i tambe pa kas. Pa su kas i yunan. Ku Dios bendishoná e nietu aki ku hopi aña mas i kada dia kana huntu kuné. Nos tin algun petishon mas den sala. Esaki ta di Wiwi ku ta bisa, Dios bendishoná nos tur i buta bo man santu riba mi i kura mi di tur kos ku ta malu. I grandi bo ta tur kaminda. Danki Señor, danki pa e orashon aki tambe. Ku Señor di bèrdat por pone su man riba bo mi ruman. Nos tin petishon di Balentin ku ta pidi Dios pa yud'ele pa e keda riba e bon kaminda pa san'é di tur malesa. Tambe ta pidi pa Dios bendishoná su mama i tata i yu i tambe pa su rumannan i pa su dos subrinanan. Ku Dios bendishoná bo tambe, mi ruman Balentin. Anaida ta pidi orashon pa su yunan i subrino ku Dios bendishoná i kuida pa nan. Tambe nos tin orashon pa Dios konosé kada un di e yunan aki su nòmber i pa Dios yuda e persona aki ku ta den nesesidat. Manuel Becker ta pidi pa un trabou pa su esposa. Ku Dios skucha e orashonnan aki tambe. Por último mi ke trese esnan dilanti Señor ku a yama den studio. Konforme e petishon den e momentu ei, segun Filipensenan kuater, versíkulo seis i shete, ku ta bisa, No preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon i súplika ku gradisimentu, laga boso petishonnan ta konosí dilanti Dios. I e Dios di pas, i e pas di Dios, ku ta surpasá tur komprondementu. lo warda boso kurason i boso mente den Kristu Hesus. I tantu persona a yama pidiendo Dios pa e pas aki, e oportunidat pa benta tur nan preokupashonnan riba dje, sabiendo ku Señor por warda nos mente i nos kurason di tur e preokupashonnan aki. Nos tin un persona ku a pidi pa un kaso ku ta den korte. Tambe unu ku a pidi pa su wowo i situashon finansiero. E otro persona pidi pa dolor ku e tin na su pia links pa Señor atendé ku esaki. E persona aki ta pidi Señor pa kambia ambiente den su kas. Un otro ta pidi pa su sanashon i restaurashon. I tambe unu ku no a duna un motibu spesífiko, pero sí ku Dios sa esaki. I Dios sa esaki di bèrdat. E ruman aki ta pidi ku e ke kana pa pas den su famia, pa yud'é pa yud'é na skol. Un otro ta pidi pa Señor kore ku kudishi i envidia, pa preokupashon ku bista i wowo, pa milager. I nos tin akinan tambe pa persona Señor dun'é pas i trankilidat i tambe dos nòmber ku ta di Melfor i di Sherwin. Nos ta pone nan tambe den e kaha di orashon i nos ta bai alsa kada un dje petishonnan aki dilanti Señor su trono di grasia awe mihinta, konfiando ku manera nos a lesa den promé karta di Juan, e ta skucha nos, e ta tende, i pasobra nos sa ku e ta tende, nos sa ku nos tin e petishonnan aki tambe. Awe mihinta, laga nos kompañá mi den orashon. Ami ta bai na rudia, esnan ku ke kompañá mi na rudia, si no laga nos lanta para pa nos presentá kada un dje petishonnan aki dilanti Señor su trono. O Tata Santo, awe mehinta nos ta dilanti bo trono un bia mas, Señor. Deklarando ku abo ta Dios, abo ta Señor, ku abo por tur kos, ku abo ta Kreador di kada un di nos, Señor. Ku Tata Santo, bo bista ta move bai bin riba kara di tera, ku bo bista ta fihá riba nos, partikularmente nos ku ta den e sala aki awe mehinta, pero tambe esnan ku ta skuchando na kas. Tambe esnan ku ta siguiendo nos via plataformanan sosial, Señor. Awe mehinta, Tata, nos kurason ta yen di regosiho, Señor, sabiendo ku nos tin un Dios asina bondadoso, asina maraviyoso, un Dios, Señor, ku fiel pa kumpli ku loke ke bisa. I awe mehinta, Señor, manera ku Abo a bisa den Bo Palabra, si nos pidi Bo konforme Abo su boluntat, nos sa ku Bo ta bai hasié. Awe mehinta, Tata, nos a presentá Diferente petishon i nos a depositá kada un komo símbolo di fe den e kaha aki, konfiando Tata Santu ku Abo a skucha delaster un di nan, konfiando Señor ku promé ku nos a hinka nan aki den ya Abo sa di nan, i konfiando Señor ku Abo lo kontestá kada un di nan. Awe mehinta Señor Abo a skucha nos pidiendo Bo pa tur esnan ku ta malu. Nos a pidi Bo Señor partikularmente pa dos. Mucha chikitu ku ta den intensive care na Colombia, Tata. Pa abo Señor por pone bo man sanador riba nan. Ku abo Señor por toka nan di un manera speshal. Esnan ku ta na Kòrsou aki tambe, Señor, òf unda parti ku nan ta, pero ku nan konfiansa ta den abo, nan bista ta fihá riba abo, Señor, pidiendo abo, Señor, pa bo toka nan salud. Pasobra abo ta e dòkter riba tur dòkter. Abo ta esun ku por hasi maravianan, Señor. Abo ta esun ku no tin no tin mester di intervenshon humano pa abo obra. I abo e meinta kada un nos ta pone dilanti bo trono, Señor. Tata Santu, esnan ku a pidi bo pa bo abri porta pa nan, portanan den nan situashon finansiero, porta pa trabou, ku abo, Señor, por hasi esaki pa nan. Pa abo, Señor, intervení den nan famianan, den nan relashonnan. Ku Tata Santu esnan ka pidi bo pa tene nan riba e bon kaminda, pa abo Señor kana ku nan, pa abo Señor duna nan viktoria riba tentashonnan, Señor. Ku abo Señor fortalesé nan den nan debilidat. Ku abo Tata Santu por glorifiká bo nòmber atraves di loke bo ta bai hasi pa kada un di nan awe mainta. O Tata Santu, esnan den sala ka pidi bo pa abo Señor obra den nan situashon partikular. Esnan ku ke hala mas serka di abo. Esnan, Señor, ku ke eksperensiá bo presensia, eksperensiá bo bondat, eksperensiá bo intervenshon den nan situashonnan, Señor. Awe meinta kada un nos ta pone dilanti abo su trono di grasia. Tata Santu, por último, nos a pone esnan ku a yama pidiendo bo pa bo pas, pas ku ta surpasá komprondementu humano. Pas, Señor, ku no hende no por komprondé. Pas ku tal bes hende ta interpretá manera ku bo no tin kunes òf bo no ta realisá loke ku ta pasando. Ta un pas, Señor, ku nos mente no por kaba di kapta e loke ku abo ta duna nos. I awe meinta, Señor, nos ta pidi bo pa e pas aki. Pa abo, Señor, por yena nos kuné. Ku abo por duna nos e pas aki, Señor, ku ta surpasá nos komprondementu. Ku nos bista por keda fihá riba abo, Señor, no riba e situashon, pasobra nos sa ku abo ta na kontrol dje situashon. I awe meinta, Señor, kada un dje petishonnan aki, kada un dje personanan aki, kada un miem, kada un persona den e sala aki, tantu un na kas, Señor, Pa abo, Señor, tuma control. Yena nos cu bo paz. Laga bo paz tuma over, Señor. Laga bo paz, Señor, warda nos curason y nos mente. Y laga cu Tata Santo nos por mira bo obranan den nos bidanan. Awe meinta nos ta gradeci bo, Señor. Danki p'e Dios cu bo ta. Danki, Señor Dios, pa bo Yu Cristo Jesus. Danki, Tata Santo, cu djis menciona su nomber nos sa cu cosnan ta sosode. I awe mehinta, Señor, nos ta halsa Bo, nos ta halsa nos Señor Cristo Jesus. I nos ta yama Bo danki, Señor, pa Bo Spiritu Santu ku ta den e sala aki. Nos ta yama Bo danki pa Bo presensia, Señor. Nos ta yama Bo danki, Señor, ku Bo Spiritu Santu ta move den e sala aki awe mehinta, Señor. Nos ta yama Bo danki, Señor, ku Bo Spiritu Santu ta tokando na e momentunan aki, Señor. Nos ta yama Bo danki, Tata Santu, ku Bo presensia ta toka kada un awe mehinta den nesesidat. O gloria na bo nomber, Señor. Gloria na bo santu nomber awe meinta, Señor. Danki pa bo presencia, Señor. Danki pa loke ku bo ta bai hasi, Tata. Danki pa loke bo ta hasiendo kaba na e momentunan aki. Danki pa tokando kurasonnan awe meinta, Señor. Danki pa drenta den e hogarnan awe meinta, Señor. Danki, Tata Santu, pa kada un situashon ku nos sa ku ya bo ta kontestando, Señor. Danki pa bo restaurashon awe meinta, Señor. Danki, Tata Santu. Ku abo ta nos Dios, Señor. O danki, Señor. Danki, Tata Santo, pa bo presencia un bia mas. Ta nos oracion awe meinta den e nomber di Jesus. O danki, Señor. Danki, Señor, pa bo presencia. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Aleluya. Aleluya. Aleluya, oh ya, Señor me haces tan feliz. Aleluya. Aleluya. Aleluya, Señor me haces tan feliz. Aleluya. Aleluya, aleluya. Amén. Awe mainta. Señor ta kina you are here Señor ta kina awe mainta awe mi division tabata ta regociha den Señor semper Jesus a bisa ora ta riba tera e enemigo a bini you are here enemigo a bini pa horta mata y destrui Bo sa kila horta hopi di nos, nos goso, nos pas, nos alegria, nos trankilidat. Tin tantísimo hende preokupá. Enemigu por horta, mata i destruí. Hesus a bisa, Ami a bini pa boso tin bida, anto bida na abundansia. Mi a bini pa boso tin goso. El a bisa su muher na un pos, Tur awa ku lo bo bebe lo bo bebe en set. Ma e awa ku ami lo duna bo lo sigui brota te den bida eterna. Tur otro awa ku bo bebe ta bin un bashí, ta bin un soledat, ta bin un tristesa ku ta falta algu. Pasobra nos tin momentunan felis, nos tin ratunan felis. Un bon notisia ta hasi bo felis, ma dis un ratu mal notisia ta hòrta tur loke bo ta tin. Pero e pas di Dios ta di paden, e goso di Señor di paden, sirkunstansha no por kit'é, pasobra no ta bini sirkunstansha, e ta bini dje presensha di Dios den nos. Awe mente mi sa tiende bini den e sala aki, bo ke bisa Señor, Señor kambia ambiente. Bo bisa Señor awe mente, Señor, mi a bini lugar aki awe meinta, mi a bin Señor pasobra mi no Señor di berdad mi no kier mi no kier cambia e bashi cambia e soledad oh Dios awe meinta bo bin un hende bin awe meinta preocupa bo bin carga den ambiente tin cosnan pisa pero bisa Señor awe meinta mi ta bandona e sala aki sin preocupacion. Tin hende ta wei mainta, bo bo falta bo goso, bo pas, bo alegria. Bisa, Señor, restaura mi goso, restaura mi pas, Señor. Pa bin awe, bo tin un preocupacion ka bin ta horta bo felicidad. Awe bisa, Señor, kite, mi ta tira e riba bo. Señor, mi ta tira e riba bo, pasobra awe, oh Dios, mi ta confia, bo ta e Dios cu ta tuma tur nos carganan. Tin un hende awe mainta den e sala aki. Bo a drenta cu un preocupacion, bo a drenta cu un circunstancia. Tin un ambiente den bo cas, den e aire di tristesa, dolor, preocupacion, pero awe bisa, Señor, mi ta tira e riba bo. Duna mi di bo pas, oh Dios. Duna mi di bo victoria, o Señor. Duna mi di bo mes, o Señor. Duna mi e fuente aki di goso. Cambia mi lamento, Señor, den baile. Cambia mi dolor awe, Señor, den tranquilidad. Cambia mi preocupacion, o Dios, den paz. Tuma awe mi debilidad, duna mi fortalesa. Tuma awe mente problema familiar, cambia awa den biña. Tuma awe mente curpa enfermo aki, o Dios, duna mi salud. Tuma, o Dios, emocionalmente mi ta kibra, sana mi corazon awe mente. Awe mente ke cambia ambiente den bo cas. E ke cambia ambiente den bo corazon. E ke toca bo awe mente den e nomber di Jesus. Bo no ta bai sali manera bo a drenta. Tin un hende ku awe di tera su preokupashon riba Hesus. E ta preokupá pa bo. E ta bai take care di bo. Na e momento aki mi ta mira e pará ku su man habrí bisando, Tira nan riba mi. Mi skouder ta hanchu, tira nan riba mi. Señor ta bisa awe meinta, Ken tin un petishon awe bo ke tira riba Hesus? Pasobra bo no ke bandoná e sala aki ku e preokupashon ei. Ke situashon ei, ke atmósfera ei, bisa, Señor, kambia mi, pasobra mi no ta bandoná e sala aki manera mi a drenta. Tur hende a wei mei bisa, Señor, kambia mi sirkunstanshanan. Unda bo ta? Mi ke resa ku bo a wei mei. Bo tin un preokupashon, tin un eshu bo ke laga aki den riba e skoudernan di Hesus. Awe bo ke laga bo lágrimanan aki den, bo ke laga bo tristesa. Tur hende a wei mi bisa, Señor, mi no ta sali manera mi ruman Carla a wei mei ta. O Dios, a wei mei ta, Señor. Bon dia mi rumannan. Awe mi ta pidi Señor bisti mi e harnas ku ayera mi falta. Yes Lord. Señor duna mi un pas den mi kurason ku mi mente Señor anto tambe den fe ta ku mi yunan tambe Señor. Tata we mainta bo a bisa nos bo ta kla pa duna nos e pas ku ta surpasá Comprendemento, Dios. E ruman e ta carga y cansa. E ruman ke obviamente, Señor, di berdad, e ta bisa mi ta preocupa. Pero obviamente dune di bo paz. Bo a bisa nos, no preocupa pa nada, ma den tur circunstancia, o Señor, cu suplica y oracion y gradicimento, laga nos peticion lo conoci na bo. Tata, we meinta, concede di bo pas. Mi ta bini kontra tur loke tin den mará awe mainta. Mi ta bini kontra tur loke tin e ruman ke awe den tristesa. I den e nòmber di Hesus nos ta ordená tira kochinan bai. Señor, dun'é di bo pas awe mainta. Supla riba dje, o Señor. Yen'é di bo Espíritu, Señor. Drenta, laba i limpia, Señor. Ke por ser lugá ke awe mainta, Señor, konvikshon di fe, bo a dun'é di bo pas. Tjeu hende mas tin un sirkunstansha ku awe bo ke pidi Dios p'e. Bo no ke bai manera bo a drenta. Tin un hende, tin un ruman mas aki banda. Mi ruman awe mainta papia ku Señor. Mi ke bini akuerdo ku bo awe mainta. Ke bo ke bisa Señor, mi ruman? Mi pidi Dios danki ku el a dal mi bida nobo. Tata awe mainta, e ruman aki mester di un bida nobo. E tin mester di un viktoria ku bo so por dun'é, Señor. El a drenta awe meinta, Señor. El a binta drenta manera e ta. Bo a binta obrando un kambio den su bida, o Dios. Tata, awe meinta, hasi e hòmber aki felis. Yen'é ku e bashí ku a siña buska kosnan robes wòrdu yená i e sigui buska abo komo su fuente di goso. P'esei mi ta reprendé awe mei tur espíritu di adikshon, tur espíritu di mará. Señor, lòs e awe mei, lòs tur otro, Señor, lòs nan awe meinta. Duna nan di bo viktoria, Señor. Den e nòmber di Hesus mi ta alabá bo, Señor, ku Dios bo ta kambia sirkunstansia. Aleluya, amèn. Tur hende mas awe meinta, bo no ke bai manera bo a drenta awe meinta. Bo por rena kargá ku pregunta sin ku a bisa Señor awe meinta intervení. Tin un hende mas awe meinta? Nos ke resa pa bo awe meinta. Tin un hende mas awe meinta? Oh, mi ruman bisa mi awe meinta. Oh, mi ta kansá. Oh, mi ta kansá i kargá. Hesus a bisa asina aki, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. Ba drenta kansá i kargá, pero mi orashon ta ku awe meinta. Señor a bo sosiego pa bo alma. Ku e por fluister den bo ser awe meinta, Mi ta ku bo, bo no ta bo so. Señor awe meinta hende ke bisa bo, Señor, bo ta un Dios fiel. Bo ta un Dios maraviyoso, Señor. Tata awe meinta, si bo ke, bo por ser hombre completamente liber. Bo por tuma tur su carganan, Señor. N'e momento ku Dios kambia su lamento den baile, kambia su debilidat den fortalesa, Señor. Kambia awor ainda su karganan, o Dios, tuma nan. Tuma su forsa debil, dun'é di bo fortalesa, o Dios. Tuma su tristesa, dun'é bo goso. O tuba su preokupashonnan, o Dios, dun'é di bo pas. Sosodé ku bo awe meinta segun bo deseo den e nòmber di Hesus. Sosodé ku bo segun bo desea den e nòmber di Hesus. Tur hende mas awe meinta? Tur hende awe meinta? Tata mi ta alabá bo awe meinta, mi ruman Dios bendishoná. Mi ke pidi Señor, dianan ku mi tin ku bai hasi operashon ta aserkando, antombra mi no ke pa mi kurason tin ku bira intrankil, pasobra e anasestes tin bai yama mi, anto mi ta sinti mi ya di un manera ku mi no por komprondé, anto ke pidi Dios tambe ku. E pa mi yunan por hala mas serka di djele. Señor Dios, bo a bisa nos den bo palabra. Bo a bisa nos den bo palabra, Señor, ku di bèrdat bo bisa nos, no laga nos kurason bira intrankil. No laga nos kurason bira intrankil, o Dios. O awe mainta, Señor, bo ser mas preokupashon. Tin un operacion pendiente, Señor. Pero bo a primintí nos, Señor, cu e pas di bo ta surpasá comprondemento. Dun'é di bo pas, o Dios. Tuma su preocupacion, dun'é di bo pas. Tuma su carganan i lag'é sa cu bo yugo ta lié. Cambia su lagrimanan den esnan di goso, Señor. Mi ta pidi pa bo meinta pa ei, pa tur otro den e sala aki, o Dios. O si, Señor. Awe meinta, Señor, mi ta pone henter e sala aki bo dilanti. Bo sa kon hende a drenta, Señor. Pero awe meinta bo ta hasi diferensha. Den momento ku e Spiritu di Dios baha ku un spiritu di pas, kaminda tin intrankilidat, kaminda tin preokupashon, awe meinta, Señor, intervení i mustra nan ku abo ta na kontrol, o Dios. Ke mi tin tristesa we mi ainda sana e corazon kibrá ei o Dios. Ke mi den matrimonio tin crisis intervení cambia awa den biña o mi Dios. Si tin un pareha we mi ainda hacié Señor. Si tin un mama rogando pa un yu cargá awe mi ainda o Dios. Los, o Señor, bishita e mami. Caminda e yu ta, we mente intervení, o Dios. Touch e, o Señor. Si tu hende we mente luchando cu debilidad, rasgonan di caracter, Señor, temperamento, nan no kier ta asina aki mas. O Dios cu ta cambia curason di hende, cu bo saca curason di piedra, nos un curason nobo. Haci awe mente, Señor. Si tin un cu ta kibra, destrosa awe mente, o Dios. Duna speransa nobo. Bo Spiritu ta move den lugar kawe mente, Señor. Mi ta alabá Bo, mi ta gradisí Bo, yama Bo danki kaba pa loke ta bay hasi. Bo ta aki na awe mente, Señor. You are here, Lord. Bo t'ei, Señor. Bo t'ei den e presencia ta aki na, Dios. In this place. And we worship and adore Your holy name. Spiritu di Dios, move den sala ki awe meinta, Señor. Ku bo unshon ku ta sana, sana awe meinta. Ku e Spiritu sende libra, sende libra awe meinta, Señor. E Spiritu di konsuelo, konsolá un tristu awe meinta. Spiritu di poder duna poder na un debil awe meinta, Señor. At we worship you. Nos ta adora bo, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Pa loke bo ta bay haci. Oh, you are here. Oh, move, Señor. Move awe meinta. Dis hacié, Señor. Ningun ku busca bo su calo ke ta bergonsa bo palabra ta bisa. Hacié awe meinta. Supla, Señor. Goso, pas, viktoria, bondat, dominio propio. Nos ta bin ku obranan di karni di skuridat, manda lus, o Señor. Tin un adrena ta desesperá, duna e speransa awe mainta. Tin un adrena ku no ta mira salida, habri portanan p'e awe mainta, Señor. Tin un ku fin di luna yega, e ta totalmente preokupá, Señor, pero Bo ta Dios awe mainta. Bo t'ei, Señor. O Señor, si Bo por kuida dje paranan di shelu, e lele dje valei, Cuida nan awe mainta, Señor. Bendiciona hende awe mainta, Señor. Restaura gozo. Tin un hende a perde su gozo. El a perde su trabou. El a perde algo que horta su gozo, Señor. Pero dunel awe mainta, Señor. Oh, bo gozo biniendo bek awe mainta. Bo milagro ta biniendo bek awe mainta. Den e nomber, bo paz ta biniendo bek awe mainta. Bo salvacion, bo yunan ta biniendo bek. Duna Jesus un aplauso awe mainta p'e milager. Duna un aplauso awe mainta, Señor, mi ta alabá Bo. Bo a bisa nos ku gradisimentu bin na Bo, o Dios, pasobra Bo ta bai hasié. Mi ta alabá Bo pasobra Bo ta bai hasié, Señor. Bo ta bai hasié, Señor. Su bien tiki mas awe ta termina awe mainta. Bo ta kina awe mainta, Señor. Bijbel ta bisa ku gradisimentu. Duna un aplauso un biama. E ta bai hasié. E ta bai hasié. Alab'é p'e kambio. Alab'é p'e bendishon. Anke bo no a mir'é ainda, alab'é. Pasobra Señor ta fiel. Anke bo no a mira e viktoria, alab'é. Anke bo no ta mira e kontesta, alab'é. Anke bo tin doló, alab'é awe mainta. Anke bo ta kibrá, alab'é awe mainta. Alab'é awe mainta, alab'é, alab'é. Oh, awe mainta, alab'é. Anke bo no tin e viktoria ainda, sigui toka pa mi awe mainta, alab'é, alab'é awe mainta. Alab'é awe mainta. Anke bo no tin e solushon, alab'é awe mainta. Anke bo ta kibrá awe mainta, alab'é pa bo viktoria. Bo no ta mir'é, alab'é. Lanta para, dale un grito awe mainta. Tuma trinta sekondo pa alabá Dios. E palabra ta bisa ku gratitut, ku alabansa, laga boso petishonnan konosí. Alabá Dios ta bai hasié sigur awe mainta. I ora bo alab'é adelantá, e ta mustra bo ku e ta fiel awe mainta. Alab'é awe mainta. Dale un grito awe mainta, alab'é. Duna un aplauso awe mainta. Oh, ruman. Bo ta tristu ainda, pero alab'é. Bo ta kargá, pero alab'é. Bo ta preokupá, pero alab'é awe mainta. Bo ta kibrá, pero alab'é awe mainta. Bo no ta mira salida, pero alab'é awe mainta. Sigui alab'é awe mainta. Un aplauso. Oh Señor, bo a bibi ku gradisimentu na bo. Mi ta alabá bo awe mainta den bo presensia i lugá aki, oh Señor. You are here. You are here, Señor. Bo sa, esei mi alabá Dios. Anke bo no mira e milagro, bo ta alab'é kaba. Pasobra bo sa ku Dios ta fiel. Anke ainda problema ta ei, alab'é. Anke bo ta ten'é, alab'é. Anke bo ta kargá, alab'é. Oh Dios, ku awe mainta, na e momento aki, un spiritu di sanashon, di liberashon drenta e sala aki, oh Señor. E hende por sali awe mainta den e seguridad nan wòrdu toká den e nòmber di Hesus. Aleluya. Mi ta alabá bo, Señor. Bo t'ei awe mainta, Señor. You are here. Bo t'ei, Señor. Bo t'ei, Señor, awe mainta. Oh, Spiritu Santo, bo ta aki den awe mainta, Señor. Oh, Dios, mi ta alabá bo kaba pa e pas. Mi ta alabá bo pa e viktoria. Mi ta alabá bo pa e liberashon. Mi ta alabá bo pa portanan habrí. Mi ta alabá bo karganan tumá. Mi ta alabá bo obviamente p'e pas, e goso ku ta biniendo bèk, p'e viktoria, o Dios. Nos ta alabá bo obviamente, Señor. Bendishoná e pueblo aki, o Dios. Move, Señor. Na e momento aki sanashon ta tumando lugá. Na e momento aki liberashon ta tumando lugá. Lágrimanan ta wòrdu seká. Nos ta alabá bo, Señor. Thank you Jesus. Nos por sinta awe mainta den e presencia di Señor. Awe mainta e tema Ora Dios ta silencio. Ora Dios keda ketu. Ki bo ta hasi? Ora Dios keda ketu. E palabra di Dios, ora Dios papia, su palabra tin poder. Bo ta puntra mes ora ei, e silencio tambe tin poder? Kiko bo pensa amen? Ora Dios papia, su palabra tin poder. I si awe mei ber e papia na bo, tur loke Dios deklará den bo bida, ker'é. Pasobra Dios su palabra ta bisa no ta bolbe bèk seka mi bashí. Ora el a bisa un siegu, Mira, el a mira. Ora e di sea lus, lus a bin. E di un paralítiko kue bo kama, kamna, el a kamna. E di ku un muher, Poder a sali mi, e muher a wòrdu saná. E Dios su palabra ta poderoso. P'esei mente e den pasado e hende bisa, Señor, si bo papia un palabra so, mi yu lo ta saná. Si bo bisa un palabra so, mi sirkunstansha lo kambia. I mi ta konfia Dios ku awe el a papia den bo sirkunstansianan. P'esei alab'é pasobra si Señor a papia, bo sirkunstansia ya a kambia. Kere Dios awe mainta. Su palabra no ta bolbe bashí. Bo sa e mundu ku a wòrdu kreá ora Señor a papia i di sea lus, lus a bin. El a ordená planetanan, nan a bin. El a ordená Melkweg, el a bin. El a ordená e universo bin na eksistensia. Su palabra ta poderoso. El a papia sanashon, hende a wòrdu saná. El a papia demonionan bai, asta diabel tin di bai ora e papia. Su palabra ta poderoso. Oh, ora el a bisa, Lanta ku e bo kama i kamna, e hende a lanta i kamna. No sa kiko pa hasi pa alabá Dios. I mi sa tambe ku ora Señor a papia i kos a sosodé, nos por alabá Dios. Nos por kanta alabansa. Oh, ora bo a pidi Señor i El a kontestá bo, ey, bo ta bin alabá Dios. Nos sa pa alabá Dios. Nos por konfia Dios, speshalmente ora Señor a papia I a kontestá nos orashonnan, sí òf nò? Oh, ora Señor a kontestá, bo ta sinti gana di bin alabá Dios pasobra mi Dios ta bon. Pero e mente pregunta ta, kiko bo ta hasi ora bo papia, bo puntra, bo supliká, bo resa, bo yora, bo pidi, bo bai tur sorto di iglesia, bo bai tur kaminda, A organisá tur tipo di. Kadena di orashon. Pero ki bo ta hasi ora Dios keda ketu? Ki bo ta hasi ora Dios keda ketu? Bo bin ta resa pa un situashon finansiero. Bo situashon ta difísil. Bo no paga bo hür di kas. Òf bo kas, bo pèrdè bo trabou, bo no paga bo hipotek mas. Fin di luna yega, bo no tin entrada. I bo ta resa ku resa, Señor manda lus. Rumannan sostené mi den orashon. Fin di luna ta yega, nada, nada. Fin di luna ta yega pero na kiko bo ta hasi ora bo resa i bo pidi i nada? Bo ta buskando trabou i riba tur bo trabounan bo ta bisa, Señor, mi ta claim bo promesa. Pero Dios ta keda ketu i Dios ta bai den un silensio. Bo ta bisa, Señor, papia bo t'ei. Ki bo ta hasi ora Dios keda ketu? E no papia bendishon, e no papia prosperidat, e no papia salud. Kiko bo ta hasi? Bo sa di hopi hende a stòp di konfia Dios. Hopi hende a stòp di bai iglesia. Bo sa dikon? Dios a tarda òf Dios no kontestá. Bo pidi Dios, sana e yu aki, Señor. Señor sana e yu aki, salba e mucha aki, cambi'é Señor. Pa roga ku tur loke tin den bo. Señor a keda ketu ketu i yu a muri. Señor a keda ketu ketu i yu a bira mas malu. E yu ei awor a te tira atraco tambe. Bo ta ta mir'é kaba ta bin. Bo ta pidi Señor salba e yu ki. Señor ki dia si e bin bei. En bes dje sana cambia a te tira atraco tambe. Ki bo ta haci ora parce cu Dios no tei, Dios no ta contesta? Ki bo ta haci ora Dios ta manda silencio, e ta den scur? Ora Dios bai off air, ora Dios paga, kico bo ta haci? Bo bin ta resa pa liberashon, Señor, libra mi. Libra mi di un bisio. Libra mi di un komportashon. Libra mi, Señor, di e manera, karakter ku mi tin, ki mi ke ta asina aki, o Dios. Bo ta yora ku lágrimanan, wak bo mes den spil, bisa, Señor, kambia mi. Mi no kier ta e hòmber aki mas. Mi no kier ta e muher aki mas. Mi no keda deprimí aki mas. Bo ta roga, roga Señor. I entre mas bo resa, bo ta mas débil, mas kaida, mas frakaso. En bes di bo haña solushon, mas tentashon. Kiko bo ta hasi ora aparentemente Dios ta silensio i e no ta tende? Bo ta habi mente? Mi no debe bisa nada. Kiko bo ta hasi ora bo tin un desishon importante pa tuma? Bo tin un desishon importante pa tuma awe. Wende bin ta papia bo ta kishki bo repa pa un kantidat di kos ku bo komo un dama. Bo no ta sigur. Bo bisa, Señor, pa mi bisa si na e hòmber aki òf si na e dama aki, mi ke tende bo bisa mi, Si, Señor. Mi ke debe bisa bo, Sí, Señor, e dama ei, e kabayero ei, sí, e ta okey. I bo ta resa i resa. Nada. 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 Bo ta resa pero resa nada. Kiko bo ta hasi ora aparentemente Dios ta silensio? Mi ta puntra bo meinta, bo ta kla pa sigui alabá Dios ora Dios ta silensio? Bo ta kla skibi Dios ta bo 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 hey, Dios ta konosa bo orashon. Mi Dios ta bon. Mi Dios ta bon. Mi Dios ta bon. E ta bon pa Bo ta kla pa kanta e ta bon ora e no kontesta bo? Bo ta pa sigui canta e ta bon ora bo no haña trabou. Bo ta bon, mi Dios ta bon ora e auto a kibra nan a horte bai cune i i i i nada. Bo pidi Dios, bo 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 te bo te mei, bo por sigui canta alabanza ora e contesta ta otro of Dios ta silencio. Bo por sigui bin kas di Dios ku goso i drenta, ma bin e tèmpel pa yama dian, ma drenta e plenchi ku alabansa. Bo por sigui drenta ku alabansa ora bo mundu ta biniendo abou, bo ta rogando Señor, i un silensio, un silensio, silensio ketu ketu. I no por si tira na bo kara, na bo Dios ta. Unda bo Dios ta? Ta cristian di bo ta? Unda bo Dios ta? Unda bo Dios ta? Anto bo ta mira un malbado ku ta resa, ku ta buska Dios, tur kos ta bai bon kuné. Ke bo ta hasi ora e malbado aparentemente ta prosperá, kos ta bai bon kuné? Ya bo ta sklama na Señor pidi Señor, silensio, silensio i un silensio. Pero bo sabe mainta, tin hende ku a hasta stòp di kere Dios ta eksistí. Ami konosé hende ku tabata stima Dios. Predikador dje palabra ku a bisa bo, no papia mi ku iglesia ku Dios mas. Den e peor momento di mi bida mas klama na Señor. Mas klama na Señor. Mas claim su promesa. Mi tabata hasi nada robes. Mi tabata biba bida dòbel. Ma puntra Señor, ma roga Señor. I el a desepshoná mi. Awe no papia mi di Dios mas. Nan stòp di kere, stòp di alabá, desepshoná, rabiá. Pero tin rabiá ku Dios ku den awe? Mi a imaginá mi. Ey, by the way, mi tambe tin mi momentunan ku mi ta rabia ku Dios. Señor, unda bo ta? Si bo ta Dios, papia. Oh, mi tambe tin tempu den mi bida, si. Bo ta Señor, unda bo ta? Yam'é, Señor, papia aw. Si bo ta Dios, revelá bo mes awor aki. I mi Dios a keda ketu ketu. Wel, mas zundré mi ta bisa bo. Mas batié mi ta bisa bo. Pero awe mi ta komprendé hasi Dios su silensio. Awe mi ta komprendé ora Dios keda ketu. Sinku aña despues bo ta bai komprendé. Dies aña despues bo ta komprendé. 25 aña despues bo ta komprendé. Tin bia by the way, ni den e bida aki, den eternidat bo ta komprendé dikon Dios a keda ketu. Pero ora Dios splika bo dikon el a keda ketu, lo bo alabá Señor. Lo bo gradisí Señor. Señor di ku mi bondat, bo tabata sa ki mi ta bezig kuné. Awe mi ta komprondé dikon Dios su silensio. Awor, bo sa, hende por papia ku hopi kos, ku palabra, pero bisa bo masha hopi ku su silensio tambe. Mi ripití, un hende por bisa bo hopi kos ku palabra, pero por bisa bo masha hopi kos ku su silensio. Si òf no? Òf no? Bo ta ku mi mainta? Un hende bisa bo hopi kos ku palabra. Bo skirbi felu? Hende ku no bisa bo nada ku palabra, e bisa bo yen ku su silensio. Bo sa pleite pero pa un siman e dama e un papia un pia palabra ku bo. Kon ta bai awe? Djis dera un karo keda silencio hon. Ke a pasa? Dikon? Dikon no? Keda ketu hon. Bo ta kuma menta? Bo sa kuantu kos bo por kuantu mensahe bo por manda ku silencio tambe? Bo sa kuantu mensahe, kuantu kos bo por bisa ku bo silencio? Hende sa kos bo por spesialmente ora keda ketu. Ora e dama e of e kabayer keda ketu sin bisa bo nada, no bo sa ni ki pensa. Bo sa kuantu mensahe bo manda ku silensio? I awe mei mi bisa bo, Dios tambe ta papia. Mi ta puntra bo awe meinta, bo por skucha e sermon, e mensahe di Dios ora Dios keda ketu? Bo tin abilidat, bo sa tin bia tende pa komprende bo, by the way nan di, bo sa ken ta konosé bo? E no konosé asta bo silensio. E hende ku sa ora e ta ketu mi sa bon bon ke men. E hende ku konosé bo silensio, konosé bo ora bo ta papia. It is deep. E hende ku konosé bo silensio por komprondé konosé ora bo ta papia. Awor, na e momento, e pregunta ta obviamente, bo por skucha sermon, e mensahe ku Dios tin den silensio? Kiko Dios ta bisa bo ora Dios keda ketu? Mi ta puntra bo hemeinta, Dios ta menos poderoso den silensio of den palabra? Ki ora Dios ta mas poderoso? Den palabra of den silensio? By the way, mayor bia Dios no ta papia, ta un papia, ora hende tin kos importante bisa, un par di rato e ta papia. Pero den mayor tempu Dios ta den silensio. Mira cuando e ta bisa su yunan, Abraham, sali for di bo tera, bai caminda mi mustra bo. Ma segun Abraham ta bai, Dios no ta papia nada. Hopi be ora Dios, ora bo ta riba e caminda, Dios no ta papia. Obviamente, mi ke pa bo sa, Dios ta e mes un poderoso ora Dios papia cu ora Dios ta ketu. E Dios ku papia ta poderoso, ma e Dios ku keda ketu tambe ta e mes un poderoso. Pero mi pregunta ta, kiko Dios ta bisa ora Dios keda ketu? Bo por kamna ku Dios, bo por konfia Dios ora Dios keda ketu. Ora bo ku e sirkunstansha ku bo pidi Dios, anto nada. Tur e sirkunstansha ku abo ta bini pidi Dios p'e, anto niun kontesta, un silensio manera den un santana. Awe mente mi tin kontesta pa bo. Nos a laga Beibel mes papia kiko hasi ora Dios keda ketu. Beibel ta nara historia den San Juan Djesun. Mi ta bai lese pa bo. Mi ta disi nar'é pa bo, pero San Juan Djesun, Beibel ta papia di un famia di tres ruman, Maria, Marta i Lázaro. Tabata e kas kaminda Hesus tabata bai. E kas kaminda Hesus tabata frekuentá konstantemente. Hesus ta seka nan. Beibel ta bisa asta Hesus tabata stima, stima Maria, Marta i Lázaro. Niun kaminda kasi Beibel a bisa ku Hesus tabata stima. Kaminda Hesus tabata stima ta Maria, Marta i Lázaro. Den e kas ei tin un krísis. E kas ei di e Maria, Beibel ta bisa ta e mesun Maria ku a hunta su su kabei ku perfume i el a sak'é. I el a seka su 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 pia ku perfume, ku su kabeinan. Tin krísis, e ruman hòmber ta malu, grave, seka di muri. Nan sa ku Hesus tin tur poder pa sana enfermo aki. I nan ta manda mensahe pa Hesus, bisa Hesus, Bin! Esun ku bo ta stima ta malu. Esun ku bo a stima ta den krísis. E famia di bo aki ta den krísis. Kos ta hundiendo, Señor. E yu ta peresiendo, Señor. Mi ta hogando den mi fina. Mi sa ki bo tin awe mainta. Señor, bin na mi kas. Bin lié, Señor, esun ku bo ta stima. Ta malu. Nan ta manda yama riba Hesus. I San Juan 11 ora mi ta les'é. I Beibel ta bisa e ta manda yama riba Hesus. Hesus ta kontestá e nan ku a bin serka dje asina aki, E malesa aki no ta pa morto, ma pa e gloria di Dios i pa e Yu Dios por manifestá i wòrdu glorifiká dor di dje. Señor, e malesa aki, e sirkunstansha aki, yena bo sirkunstansha awe-meinta. E kos ku tin bo preokupá, e krísis, e kos ku bo bin pidi Dios p'e asina tantu, bo ta wardando riba Señor p'e. E situashon ku tin bo ta yora, ku tin bo preokupá, ku tin bo tenso, awe Hesus ke bisa bo, e sirkunstansha ei no ta pa bo morto, no ta pa destruí bo, Ma e sirkunstansha aki ta pa Dios por wòrdu glorifiká, pa Dios haña un aplauso, pa e nòmber, pa Dios demostrá su poder, pa ora Dios aktua hende lo bisa, Si no tabata pa Señor, unda lo e ta awe? Bo ta kuma mi menta? E ora ei Beibel ta konta nos ku Hesus en bes di hasi purá, Bai na kas di Maria, Marta i Lázaro. Bo sa ke Hesus ta hasi? Ku e rumbo otro direkshon. Kuater dia ta pasa. Ki bo ta hasi ora bo ta pidi Dios, Señor, yuda mi? Dia ta pasa, Hesus ta silensio. El a dis manda kontesta, e no a bisa nan ket ni bin. Silensio. Mi ta imagina e angustia di Maria i Marta. Unda e hòmber aki ta? Unda Dios ta? Señor, nos no a alabá bo, nos no a, nos no a sirbi bo. Kon bin awor aki den un situashon bo ta haciendo silensio? I bèrdat, bo ta mira mas lat den historia, ora Hesus presentá, nan ta bisa Hesus asina aki, Señor, ta imagina mester rabiá. Si bo tabata tei, mi ta decepcioná, mi ta decepcioná den bo. Si bo tabata tei, nos ruman lo no a muri. Maria di mi pafó, si no bo tabata tei, nos ruman lo no a muri. Mi sa kòrda mente tin ta bisando, Señor, si di bèrdat bo tabata tei, mi sirkunstansha no a bira asina aki. Ta dura kuater dia, ruman. Kuater di angustia, di preokupashon, entretantu e yu, e ruman ta hala su último rosea i Hesus no ta yega. Ki bo ta hasi ora bo a konfia Dios, bo ta stima Dios? Anto e laga bo na kaya, e laga bo desepshoná. Kuater dia despues e ta bin. Ora ya baka a hoga na pos, kuater dia ya e kurpa ta hole kaba, nan a pone den graf. Kiko bo ta hasi ora Jesus bin lat? Oh, ya e yu su a kai será, ya e yu a bira pió, ya un tin speransa mas, e kanser a plama kaba. Nos ta resa fe tempran, Señor. Ki bo ta hasi ora Dios tarda? Dios bai den silensio. Anto bo laga Beibel mes papia pa su mes awe. Lukas 11, versíkulo 4. Lukas 11, versíkulo 4. Of San Juan, San Juan 11, versíkulo 4. San Juan 14, San Juan 11, dispensa. San Juan 11, versíkulo 4. Ora Hesus a tarda, nos un ehèmpel kaminda Hesus ta tarda, tarda, tarda formal. Lukas 11, versíkulo 4. Ma ora Hesus a tende esaki, el a tende e notisia, El a bisa, Skucha bon, dikon e ta tarda? Kuminsá komprendé su tardansa. E malesa aki, e sirkunstansha ei, skucha bon, no ta pa morto, ma pa e gloria di Dios, pa e Yu di Dios por glorifiká dor di dje. E sirkunstansha di tardansa aki Ta pa Dios su nòmber wòrdu glorifiká. Pa Dios tin un chèns pa demostrá ki klase di Dios e ta. Oh, awe mainta, abo ku ta yorando, tardando, rabiá ku Dios, stòp di rabia ku Dios! Pasobra loke Dios ta bezig kuné, na final, ora Dios obra, tur rudia lo dobla. Haleluya! Tur lenga lo konfesá Oh Dios ta bon ruman awe mei tin mi sa no no worry ora Dios tarda pasobra na final e nomber di Dios lo glorifica bo sa dikon si Jesus a yega sana e homber ei mesun dia mesun rato pasobra nan lo bisa e muri den temponan biblico pa nan bisa ku un hende a muri Tres dia mester pasa. Ora tin malesa manera kolera, shigella, salmonella, ku bo bai den un schijn dood, mei tres kuater dia lanta bek. Keme despues di kuater dia bo ta bisa, hende ke a muri. Awor, Hesus no loke laga e muri, laga kuater dia pasa. E kurpa kuminsá deskomponé i ta hole. Ora Dios tarda, ta pa mustra bo ki klase di Dios bo ta sirbi. Bo ta komprendé ku Dios ta todopoderoso. E sirkunstansia entre mas difísil e ta, entre mas Dios tarda, ta pa mustra bo un kos muchu mas grandi ku bo pidi a pensa. Aleluya! Oh, nan a pidi Hesus, no di sana e yu, sana e ruman. Dios di, no, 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 mi ke hasi un kos muchu mas grandi ku sana e yu. Mi ta bai lanta un morto pa demostrá mi poder. Awe mainta, stòp di yora, stòp di lamentá. Loke Dios su tardansa ta pa hasi kos ainda mas grandi ku bo por pidi òf ku bo pensa. Bo ta kla awe mainta? Duna Dios un aplauso awe mainta, asta pa su tardansa. Su tardansa Ta pa prepará bo pa algu grandi awe mainta. Oh, bo mester komprendé, entre mas, wa, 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 un bia mas, kua milagro ta mas grandi? Lanta un hoben ku a kaba muri òf kur'é na bida? Bo sa kur'é na bida ku kaintura òf lanta un morto? Kua ta mas poderoso? Lanta un morto tòg ta e mesun kos. Ora Dios tarda, E kos bira pió. Keda bo trankil. Ora bo ta un yu di Dios berdadero, e sirkunstansia ei ta un oportunidat pa Dios demostrá su poder, su gloria. Ki klase di Dios bo ta sirbi awe meinta? Alabá Dios asta pa e tardansanan. Amo si alabá Dios asta pa e tardansanan. Alabá Dios asta ora Dios tarda. Oh, aleluya. Oh. Bo sa ku mi ta bisa bo mente, mi ta bisa bo mente for di Skritura, pero mi a pende bo mente di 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 personal. Awor e historia aki di Maria, Marta i Lázaro, a mi eksperenshá den mi kas, morto di un baby. Mi tin un baby ku a muri den mi kas di nuebe luna apenas. E historia ta eksaktamente mesun historia. Ora ambulans a yega mi di no, e ta biba. E ta biba, Señor. E ta biba. Ora e habla, mi di, e ta biba. Mes un historia, exactamente mes un cos. E homber ta cuminsa predica, un predica, e mes un historia asina aki. Un siervo di Señor. Mi di, Señor, ke yu den mi man, Señor. Si bo sané, lo mi alabá bo pa semper. Si bo sané, mi di, ki clase di Dios bo ta? Mi por den su bos bisa mi, mi no ta sané. Mi ta demas, mi ta stima bo demasiado pa yega lat. E palacio di mi ta stima bo inmensamente hopi pero mi no ta sané, mi no ta lant'é. M'a reanimá komo tata médiko, mi di mi ta salb'é, keda trankil. Mi no por a salb'é. Mi no por a komprondé Dios. Mi no por a komprondé Dios. Rabiá, desobedientier, frustrá ku Dios. Ni iglesia bo ke bai. Un djadumingu atardi mi ta sende mi televishon asi bisa Señor ta bin un homber ku ropa grandi kolor skur asi aki Bishop TD Jakes. Ta gusta skuch'é masha tantu by the way. Homber ta kue e sirkunstansha di e historia aki i kue mi kas pint'é ku detaye i luho. E di mi sa ku ken mi ta papia. E di tin un hende so. E di tin miles ta mira. Mi ta papia ku un hende awe mainta, awe tardi. Papia ku un hende awe tardi. Stop di cuestiona Dios, bo ta mira ki Dios tin. Mi ke bisa bo, experiencia di mas duro den bo bida ta pa Dios demostra ki clase di Dios bo ta sirbi. E hende cu mi ta awe ta experiencianan duro ey a sibo e hende cu bo ta. Ora Dios ta bezig bo no ta compronde Dios. Pero añanan despues, cinco aña despues, dies aña despues, Dios ta mira futuro. Tin cos cu awor cu bo no sa. Tin cos, mi Dios bisa bo no, bo ta comprende Dios. Mi ke bisa bo, dia bo comprende Dios y Dios revela bo den tempo su propositonan, lo bo alaba Dios. Y mi a siña pasobra mi sa cu un dia lo mi alaba Dios awe, anke mi no ta comprende, anke el a tarda, mi ta alab'é tog. Mira, anke mi no a mira milager, mi ta alab'é tog, pasobra mi sa. Na final, tur kos tin un bon propósito. Tur kos tin un bon propósito, awe mainta. Dios ta wòrdu glorifiká den e proseso. Pa ora su tempu yega, no keda duda ki klase di Dios e ta. E no a bisa mas dilanti, el a bisa wak, el a bisa nan bon kla, Bo sa dikon mi ta kontentu ku mi no ta ayanan. Versíkulo dieskuater. San Juan diesun, dieskuater. E ta bisa wak, ora Hesus a yega, Ora e ta disidí bai, e di, Wak, Lázaro a muri. Verso dieskuater i diesinku. Dieskuater. I pa boso motibu, mi ta kontentu ku mi no tabata ayanan, pa boso por kere. Ke mi Dios ke bisa bo wak, tin bia ora ta ausente, no? Ta pa bo fe bo por kere den Dios i mira e obranan di Dios den bo bida. Dios su tardansa, Dios ta bezig ta set bo up awementa pa kosnan grandi. Ora Dios su nonan te mira ta set, e ta mira ta set bo up. Bo ta mira bo pierde trompeká konstant, ma den tempu bo ta komprendé ku no ta pierde di trompeká, sino ke bo stap ariba bai mas haltu. Mi ke bisa bo eksperensia pa bo na konosé Dios, konosé bos di Dios. Pa ora Dios papia no keda duda ku Dios ta Dios. Awemente Dios su silensionan asta tin propósito. Haleluya. Number dos mi ke bo sa awemente. Ora Dios keda ketu, bo ta siña konosé Dios. Bo a ripará ora bo haña kontesta, no? Bo a yama Dios danki, bo a sigui. Ki ta pone bo sigui bin, sigui bin, sigui bin, ora Dios ta tarda? Bo ta ei? Bo a ripará ku tardansa ta hasi bo buska Dios intenso? I ke Señor ta bisa? Boso lo buska mi I boso lo haña mi ora boso buska mi di henter boso kurason. Kibé Dios su tardansa ta siña bo buska Dios. E ta siña bo buska e konosementu di Dios. Ora Dios ta tarda bo ta mas riba rudia. Señor papia, by the way, mi ke pa bo sa, ora Dios ta tarda, atenshon, laga bo ta masha masha atento. Pasobra den e silensio ei Dios ta papia kosnan ku bo, mi ruman. Den e silensio ei Dios ta revelá na bo. Bo ta konosé Dios. Wa, wa, si tur kos bo baña, ba, ba, ba baña asina, bo no konosé Dios. Bo no ta konosé Dios. Ta den e sekreto ei bo ta, Dios ta revelá su mes na bo. Bo ta kòrda, Beibel ta bisa bo di Jòb. Bo sa kon Dios a papia ku Jòb? Dios sa ku Job den tormenta. Oye, Job ta puntra Dios, pero dikon? Job ta puntra Dios, dikon? Ke a pasa, Señor Dios? Ah, Señor Dios, ke ta pasa? Señor, dikon? Job a pèrdè tur kos. Siervo di Dios, hòmber hustu, rekto, a pèrdè tur kos. Dios, dikon? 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 Dikon Dios ta tarda pa restituí? Pedro ta bisa, For di e tormenta warwarú Dios a papia. Awe mainta bo ta den un warwarú, bo ta den un tormenta, bo ta den un crisis. Keda ketu pasobra Dios ta papiando den e tormenta ku bo. E ta bezig ku bo awe mainta, mi ke pa bo sa, wardando e timing perfecto pa hasi su mes boluntat. I awor ku bo no ta komprondé, ma Dios su time, bo a deskubrí ku Dios su tempu ta simplemente perfekto. E di mi pensamentu no ta bo pensamentunan. Kuantu bia bo a bisa bo yu no? Bo sa dikon? Na e momento e yu ta rapa, rabia, sapatia, bati man. Anto bo bisa, bo a bisa no, mi no ta papia un pia palabra mas, mi a bisa no ta kla. E yu ta zundra, e yu ta bati pia, e yu ta kiko, e yu ta kiko, mama ta kiko, papa ta kiko, papa ta kiko, papa ta. Enfin, kuantu bia aña despues lo bisa bo, Papa danki. Danki papa bisa no a tempu. Danki mama bisa no ainda. Abo ta mira kos ku no por a mira. Bo a biba mas kuné. Tin kos ku bo sa, si bai tal, tal konsekuensha lo tin. I paso bo konosé futuro, bo a biba kaba, bo sa ki futuro ta trese, bo ta bis'é tal kos no ta kumbiní bo. Bo ta keda silensio, bo no ta kontest'é. Awor Dios konosé bo fin. Dios konosé futuro. E di mi sa e plannan ku mi tin pa bo. I den kuadro di Dios su plannan e ta obra. Bo ta ei? Pasobra e ta stima bo, e ke bo bon. Dios su nonan, Dios su silensio no ta pasobra Dios ke bo malu. Dios ke bo bon. Haleluya, bo mainta. Den momento mi sa bo no ta komprondé. Mi sa ora pasa den bo no ta komprondé. Pero Dios ke bo bon. Dios ta papia. E ta, e, e, e di wak, tin un tempu pa tur kos. Ke men, den e tempu di angustia Dios ta papia. Oh, awe mainta, den e tempu ta konosé Dios. Romano 8, 28 ta bisa asina aki, un tekst masha gustá pa hopi hende. Bo ta konosé Dios. Romano 8, versíkulo 28. Mi, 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 mi ke bo komprondé asuntu aki. Tin bia Dios su silensio ta pa bo konosé Dios. Pa Dios por revelá su mes na bo. Oh, oh, Señor ta revelá, bo ta konosé Dios su manera, bo no, wak, ora en, ora e papia di, bo, bo tende bisa komo, mi sa. Wak, bo, bo, hopi kristian bisa, ey, mi ta pensa, mi ta kere ku Dios ta kiko, mi ta maginá mi ku Dios ta kiko. Kuantu kristian por papia i mi sa? Bo, ora bo bisa, bo konosé Dios. Awe mainta, segun bo ta pasa den kos ku Dios, Dios su don, bo ta sa ken Dios ta. Bo ta komprondé Dios. Den e sekreto e ta revelá bo mes, ta revelá su mes na bo. I nos sa, wak kon Pablo ta skibi aki, i nos sa. E hòmber ki bo sa ken ta papiando kinan? Un hòmber ku a naufragá tantu bia, barka kibra, batié, pidi Dios. Un hòmber ta bisa, i nos sa. Ku Dios ta hasi tur kos. Atenshon! Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon. Awe mainta, Dios su nonan ta obra huntu pa bon. Dios su tardansa ta obra huntu pa bon, pasobra e konosé futuro. Bo ta kume mainta, bo ta kume bebe mainta. E di wak, tur kos ta obra huntu pa bon, pa esnan ku ta stima Dios. Bo ta stima Dios awe mainta? Ken ta stima Dios awe mainta? Mi ke pa bo sa, tur kos ta bai obra huntu pa bon. Si bo a pèrdè trabou, e tambe ta bai obra huntu pa bon. Kuantu el a bisa bo, ta dia mi a pèrdè mi trabou i mi a bati tur kaminda, Señor habri un porta pa mi, habri un porta pa mi. Señor a keda ketu ketu, pero awe mi bisa, Dios danki. Awe mi negoshi propio. Un dama ku e di, e di, mi ta, mi ta pidi Dios, ke a pasa, Señor, ke a pasa? E di, awe mi negoshi propio, mi ta gana dies bia mas ku mi trabou anterior. Mi a pidi Dios, habri un porta, Señor. Na mi otro trabou manera saya. Na mi trabou manera. Señor di, no! Awe e ta doño di su mes empresa ganando dies bia mas di mi, mi salario henter un aña, ma den un luna. Bo ta yama mainta, ruman. Ora Dios tur kos ta bai obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios i ku ta yamá segun su propósito. Atenshon! Ora bo ta un yu di Dios i bo ta stima Dios, Dios tin un propósito ku bo. Laat mi splika bo ainda. Tin miedu pa permití bo pasa den kos no pa su propósitonan. Su tempu no ta bo tempu. Su manera di mir'é no ta bo manera di mir'é. I pasó Dios konosé futuro, wak bo no por husga hopi kos di futuro, bo sa? Bo no sa ki futuro ta trese. Kuantu di nos a tuma desishonnan ku segun bo ta masha bon desishon bo a tuma, despues di tempu bo e e tremendo mal desishon. Es mas, ta kere si Dios algun bia ku Dios a keda ketu sin kontestá mi. Kòrda la nami loke mi a pidié, yo sa unda mi ta awe. Bo ta ei? Ke men, bo no sa, i ora bo ta un yu di Dios berdadero, i boso tur ta yunan di Dios. Bo sa dikon? Boso tin interes den kosnan di Dios. Di mi karnénan ta tende mi bos. Ami, bo no ta ken ku ta awe mainta, ruman. P'esei, ora bo ta un yu di Dios, bo ta tende bos di Dios, bo tin interes den dje, bo a, bo, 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 manera bina bo ta angelá na Dios su palabra, asta Dios su silensio. Dios su no. Ora parse ku Dios mes ta kontra bo. O, ruman, kende bo, e ta obra huntu pa bon. Tin bia bo no ta ni sinti e bon. Bo ta yora, bo ta lamentá, bo ta zundra, bo ta puntra, pero sea sigur awe mainta ku na final lo bo alabá bo Dios. E ta obra huntu pa bon. Ma nan a bisa bo, algun bia ki sinku aña bo ta komprondé. Tin bia ki sinku luna bo ta komprondé. Tin bia ki bintisinku aña bo ta komprondé. Pero algun di nos tin kos ku bo no komprondé aki riba tera. Ma un dia ora bo eternidat habri i bo tin bo sita ku Señor, le sinta bo dei bo na aña 2000 tal, mi no hasi asina aki, sino awe ni salbá lo bo no ta. Lo bo a esta pèrdí. Lo bo no ta aki. Si mi a hasi lo bo tabata ke e tempu ei, awe a esta pèrdí lo bo ta. I tur dia lo doble konfesá, Señor, bo ta bon. P'esei awe anke bo no ta komprondé, alab'é. Anke bisa bo no, gradisié, pasobra tur kos bon, tantu salud komo enfermedat, tantu prosperidat komo atversidat, tantu tempu di pas komo tempu di tormenta, tur ta obra huntu pa bon persona ta stima Dios i den Dios su propósito. Dios tin un plan ku bo bida. Dios tin un plan di dje, los for di bo plannan, bo idea, Dios tin un plan ku bo bida. I tin bia bo idea, bo timing ta bòs ku di Dios. Pero obviamente bendishoná bo ta alineá bo mes ku e boluntat di Dios. Señor, bo boluntat sosodé. Ke obviamente den e proseso aki bo ta siña konosé, bo ta siña konosé Dios. I by the way, bo sa bo ta siña asta, bo ta siña, bo ta build bo historial ku Dios. Bo ta, bo ta, bo a mira pasa tantu bia. Bo sa bo ta kuminsá konfia Dios siegamente, eh? Bo a mira tantu bia, Señor a tarda. Señor a bisa no. Anto den tempu mi mira, kuan, mira ki Dios mi ta sirbi ei. Bo ta build bo repertorio, bo ta build bo historial ku Dios. Ku awe ora bo sa, Dios bisa mi no. Of e ta mi ta kuminsá alab'é mesora, mi sa. Pasobra bo a mira tantu bia ki kapas ora Dios a tarda. M'a mira tantu bia ora Dios su timing no ta mi tempu. Kuantu bia mira ora su desishon no ta mi desishon. Mi ta alab'é, bo ta build bo historia ku Dios ku awe ora Dios bisa no, mi ta hari gewoon. Ora Dios bisa mi gewoon, e keda ketu, Señor, Daddy, mi sa bo ta bon bezig. Al kontrario, ta bini punto dos mi bia bo ora aki. Ora Dios tarda, hopi bia ta pasobra Dios ta Dios i tin su propósitonan, pero otro punto importante, Dios ta preparando bo. Dios ta preparando bo pa bo ta su instrumento. E ta preparando bo pa grandesa. E ta preparando bo pa bo kana den su propósito. E no a bisa bo tur kos ta obra huntu pa bon, p'esei no ta stima Dios ku ta yama segun Dios su propósito. Tin bia Dios ta preparando bo pa bo ta su instrumento. Ora bo menti un hende mester ki bo pasa den i bo puntra Dios e tin un silensio mi ke pa bo sabe mainta Señor ta preparando bo pa kosnan grandi loke wowo no a mira loke orea no a tende ni a subi den pensamentu di hende ta loke Dios tin prepara pa esnan ku ta stim'e haleluya bo no por mir'e bo no por tende bo no ta kompronde. Den tempu Dios lo revelá su mes. E ta preparando bo pa kosnan grandi. Bo sa ku hopi kos importante ta tuma lugá den silensio òf den skuridat. Pa rasonnan ku Dios so sa, Dios ta gusta usa e seizon di silensio. Òf e sezon di un skuridat, un kietut asina aki pa prepará bo pa kosnan grandi. E ta gusta e lugá skur, e lugá sekreto ei, e lugá di silensio, pa Dios por desaroyá bo segun su propósito. Atenshon! Bo sa kon un beibi ta desaroyá? Den silensio, den skuridat, den barika di su mama. Despues ta bin afó. Bo ta ei? Den e silensio, den e kietut ei den Dios ta prepar'é. Bo ta ei? Keme ora Dios ta preparó pa kosnan grandi, Dios ta gusta usa silensio, lugá di kietut, lugá apartá, ku bo no ta tendé, ku bo no por tende nada otro. Sabe mi bo den bo seizoen di kietut, Dios ta ketu, cosa bo no ta kabi komprondé, konfia Dios, e ta bezig formando algu den bo. Tin un embrio den bo ta desorendo, tin un yu ta desoré, bo ta bai duna lus próximamente, hòmber i muhé bo ta duna lus na kosnan grandi, bo ta bai meinta, bo ta kla awe pa kosnan grandi, bo ta habla kosnan maravioso awe meinta, kere Dios. Oh, mi tin sa, ora Dios tabata forma e muhé pa e hòmber, bo sa kiko Beibel ta bisa? El a pone Adam drumi ketu ketu den silensio. I den silensio Dios a forma un muher for dje ni sa en sa. Den silensio na soño Dios ta forma saka e repchi di dje forma e muher. Ora su wowo habri mi ruman den Cristo. Bo ta wema ainda? Ora Dios keda ketu, Dios ta den silensio i den un aparente oscuridad, pero ora el a habri su wowo di, Wow! Esaki ta carni di mi carni, hueso di mi hueso. E por a magina su mes asina? E por a fabrica un muhe asina? E por? Ni e por, su imaginacion, e por a magina. Awe mente bo por magina bo loke Dios ta bezig prepara pa bo den silencio. Stop di lamenta. Dios ta bezig den su seizoen di silencio. Atencion awe mente. E seizoen di keda ketu, e seizoen kaminda den oscuro ei, Dios ta bezig. Bo mira cuando bo ta planta un simia. Bo mira? Bo ta planta un simia. Cuando bo ke para mira simia bin ariba, bo ta planta un simia bonchi. Bo ta plantea tardi, ruman. Cuanto mira un simia abi? Di contribuir den meinta bo ta lanta el a sali mi ariba. Bo a ripara cu den scuridad di anochi, den e quietud dje anochi, e simia ta nanse bin ariba. Awe mi Dios ta plantando simia di grandesa den bo, pa bo pa bo ta testimonio grandi pa Señor. Pa ora bo papia ki Señor a hasi den bo, rodia ta dobla. Ora bo konta ki Dios a hasi pa bo, lo bisa, e Dios di Abraham, e Dios di mi ruman, e Dios, ki ta konta bo nomber? E Dios di Irvin, e Dios di Matilda ta mi Dios. E Dios di Abraham, bo ta bira ku Dios, e Dios di Carla, bo te lo bisa, e Dios di Carla mi tambe kere. Mi ke konosé e Dios di Carla mi mainta. Mi ke konosé su Dios. E Dios di bo ta sirbi. E ta hasi kosnan ekstraordinario, maravioso, ekselente. Den skuridat, den bo seizoen di kietut. Ora kos ta kontrario, Dios ta ketu atenshon, Dios ta bezig pa saka lo mehor di bo, ta preparando pa kos mas gran bo pidi of pensa. Stòp di lamentá, stòp di yora, sigui bin, sigui resa, sigui bin, sigui buska e kara di Señor. Bo a ripará ku asta nos salbashon, ora nos salbashon, ora Hesus ta kumpli e akto di mas grandi pa sernan humano, Ora e span su man pa salba hende asta Dios tabata silencio. Bo Jesus a sclama riba e cruz ey, Eli, Eli, Elohim, Elohim, mi tata, mi tata, pakico bo a bandona mi? Pakiko bo a keda ketu? Asta bo salbashon, nos salbashon eterno a wòrdu kumprá den silensio. Aleluya! Duna Dios un aplauso awe mente. Asta nos salbashon. Awe mi ta alabá Dios pa mi salbashon. Pero mi salbashon a wòrdu kompletá den skuridat. Ora Hesus a sklama, Tata, Tata, unda bo ta? Tata keda silensio e ariba, pa e muri pa mi pikánan pa awe di salbashon di Kristu Hesus. E no a bisa bo, su silensio ta pa e gloria di Dios, e obra di Dios keda manifestá. Dios su silensio pa Dios obra kos tan maravioso riba tur kos bo salbashon eterno awe mainta. By the way, hopi bes su silensio, wak Dios ta midi kos tambe den konteksto di eternidat, ha. Tin kos ke ta duna bo, Dios ta mira eternidat, tin kos ke ta duna bo riba tera, bo ta bai pèrdí mi ruman. Ma Dios su interes ta bo salbashon eterno. I den e kuadro ei Dios ta operá tambe. Oh, awe mainta Señor yuda nos. Mi ta spera bo, mi sa bo sta komprende Dios obviamente. Dios ta revelando su mes. Oh, di berdad e seizoennan aki ta seizoennan masha bunito di skuridat aki. Ora Dios ta kla pa hasi kosnan grandi. Bo a deskubrí ku ora bo ta traha un edifisio, un edifisio haltu, normal si edifisio haltu, un momento, mi tin traha un edifisio bai ariba tòg? Pero promé ku bo traha un edifisio bai ariba, bo sa ki mester pasa? Kobe abou. Ki bo ta hasi ora Dios ku e direkshon kontrario loke bo spera? Bo ta spera ku Señor edifiká, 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 Señor! Bo ke mira blòki bin ariba, bo ke mira edifisio bin ariba tòg? Dios ta silensio, ata den otro direkshon ta kobo ta bai abou. Ta e ora e dal den duru. Anto hopi di nos hoy, si bo ta dal den duru, hoy ta alba Dios. Si bo dal den duru, si bo dal den duru, mi emocionalmente, spiritualmente, financieramente, kuminsa unda pa dal den duru, bo ta te ei bou, no preocupa bo. Ta riba e baranca ei Dios ta bay construi edificio. Aleluya. Tin bia bo ta coba, keda coba, keda coba, keda coba, te ora Dios dal den duru. Si awe mainta pa dal den duru, alaba Señor awe mainta. Tuma un par di seconda, alaba bo Dios awe mainta pa mi. Si bo dal den duru, bo tei. Si cos a bira stijf, e cos ta complica. Bo sa dicon? Si bo no bai den duru, lanta edifisio sin fundeshi bo e ta basha abou. Tin bia Dios ta bisa keda silensio den e skuridat ei bou, e ta bai abou, e ta bai direkshon kontrario, ta pa pone e fundeshi pa karga e bendishon. Bo ta wak mainta? Pasobra si bo lanta edifisio grandi sin fundeshi, e ta basha abou. I ki grandi lo su kaida! Pero no ta kom, no worry. Ora Dios ta contrario, e ta bezig bon ku bo. E ta pone fundeshi. Bo ripara un mata, prome ke mata bin ariba, e tin manda un rais abou. Bo ta para na mata bin ariba, mata bin ariba, mata bin ariba. Bin, bo ke mira mata spray to? Den skuridat e rais ta bai den tera, den silensio, den skuridat abou. Pasobra si e mate no tin rais, e prome bientu ku supla, e ta basha abou. I entre mas grandi e bira sin rais, mas maou su kaida. Bo ta oí ku mi ta? Si Dios ta ekipá bo, e ta preparando bo. Ta p'esei den e proseso aki tambe, no lubidá, dus Dios ta preparando bo, pero Dios ta moldeando bo. E ta hasiendo bo e instrumento ke ke pa bo ta. Anto hopi bebo sa, nos ta gusta wak e produkto final. Bo ke wak e edifisio final. Pero bo no ta kla pa mira e proseso. I Dios su bendishon di mas grandi, Dios su mayor revelashonnan no ta e final, ta e proseso. Bo misa amen? Dios su e benefisio di mas grandi, e kos di mas grandi no ta e final, ta e proseso. E proceso. Tin bes gusta bai producto final. Pero ora Dios mester di bo no, e mester di un hende humilde. Hopi bes wak e humildad na final. Pero pa bo bira humilde mester a pasa bo den e cos. Bo ta ei? Ki mira e proceso ta importante. Ta e proceso ta di bo loke Dios ke pa bo ta na final. Entonces awe meinta si bo ta den un proceso ferfelu, biento ta contrario, scuridad, silencio. Alabá Dios hasta pa e proseso. Ta e proseso ta produsí e produkto final. Bo ta ei? E produkto final, e proseso. Anto den e proseso aki mi ke bisa bo awe E kos ku Dios hasi, number uno, pa ripará, mi no a bisa un rato pasá ku si bo no tin fundeshi, bo no por karga edifisio. Pa ripará tambe, si un yu nanse promé ku tempu, Casi no ta sobreviví. Job nos ke lanta promé ku tempu, bo no ta sobreviví. Dios ta bezig. Awe meinta, alabá e Dios ku ta bezig. O, o, awe meinta, e ta bezig desaroyando bo. Warda riba Señor. Mi ke pa bo sa, den e proseso di no ei, unu, bo tin konosé Dios. Dios ta revelá su mes. Pero bo a deskubrí ku den e proseso bo ta desaroyá karakter tambe. Bo sa ki ta importante den e bida aki? Pasenshi. Bo sa ki ta un virtut den e bida aki? Pasenshi. Señor di, Bienaventurado ta esun ku por warda ku pasenshi riba dje. Bo ta sura pasenshi, i no kalke pasenshi, e pasenshi di Dios, pasobra ku Dios bo ta bezig. Bo ta ei? Den e proseso aki Dios ta hasi bo tin biano empátiko. Lei bisa esaki, pa Dios usa bo, no? Lei bisa esei. Pa Dios usa bo, bo mester por sinti pa otro hende, bo sa? Pa Dios usa bo pa salba hende, pa restourá hende, pa libra hende, e tin di hasi bo sensibel. Wak, lei bisa esaki. Lei mi ki mi splika bo. Bo sa pa bo, si si bo tin un hende arogante, bo no por komprondé su doló, bo no ta útil pa salb'é. Pero den e prosesonan aki Dios ta hasi bo simpátiko i bo ta pasa dolónan pa bo komprondé esnan ku tin doló. Bo ta pasa kos duru den bo bida pa awe bo por yora ku esnan ku ta yora. Ok? Bo ta deal ku esnan ku a kai pa mañana bo por lanta esnan ku a kai. Ke men Dios ta hasi bo sensibel. Bo ta mira Pedro? Ora Dios yama Pedro, e ta un hòmber masha brutu. E mester a pasa den kos, kai. Pa e ora ei, e ta Pedro ke mi, den e proseso Dios a hasi bo empátiko, bo por komprondé otro hende, bo por sinti hende ku a pasa den doló, hende ku a pasa den kos, ta papia otro, bo ta ei? E por papia di su testimonio, e ta papia otro. E no ta husga bo no ta husga fásil. Bo sa dikon? So bo pasa ke mende ta, mi ta husga bo. I pa bo ta útil bo no no husga hende. E ta si bo bo por sinti pa hende, bo por para den su sap, bo pasa den kos, bo por para den su sapatu, bo ta komprende otro hende, bo wòrdu toká ku nan sintimentu. Dus Dios ta be ta sèt bo òp awe mainta. Den e proseso aki mi ke pa bo komprende. Beibel ta bisa, bo sa, manera mi bisa rato pasá, bo sa kuantu fruta ta forma den anochi? Bo ta lanta mente ta ta habri den anochi den skuridat. Dje mesun manera e simia ta lanta bòl mente asina aki, fruta ta sali den anochi. Dios ta hasiendo bo, produsiendo bo den bo resistensia. E ta produsiendo den bo e frutanan di spiritu. Ok? Bo sa den e proseso Dios ta hasi bo duna bo pas. E ta duna bo goso. Awe meinta, bo kuminsá awe meinta, no, no alegria so, goso. Bo si ta goso? Pasobra bo por mira dilanti, bo ta bisa, Señor, awor aki e ti e kos no ta bon, pero mi por mira e final, mi sa ku e ta bai obra huntu pa bon. Mi ta bo idea, mi sa kon e chor ki mas bia. Si awe meinta e ta na bo pas, e ta na bo trankilidat den e proseso. Pasobra ora bo sa, bo ta siña deskubrí ku Dios ta na kontròl, bo ta siña dependé riba dje, bo ta siña konfi'é, bo ta siña resa mas. Den e proseso bo ta siña konosé, e ta revelá su mes na bo, bo ta bai mas serka dje, e ta papia na bo, bo ta mas íntimo, bo ta sklama mas intenso. E no a bisa bo, Pidi, lo bo haña, buska, lo bo haña, ma e ta pidi, Bati pa mi habri! Bo ripara ora nos bati, ora nos yega mas abou, e kos ta mas duru, e ora ei Dios ta habri. Ke bisa awe meinta bo ta bati ruman, sigui bati. Si bida a bati bo, min sa, sirkunstansha a bati bo, bo ta frustra awe meinta, sigui bati na e porta ei, sigui bati na e porta ei. Pasobra Dios a habri porta ei pa bo, pa revelá bo kosnan grandi. Oh, Dios ta bon awe meinta, Dios bo ta bon, Dios bo ta bon. All the time God is good, yes He is. E ta sidi bo e hende ki ke pa bo ta, produciendo e frutonan di goso, pas, dominio propio, comprendimento den scuridad. Bo ta obviamente tur e frutonan di Spiritu ta worde desaroya den scuridad, pasenshi, bondad, fieldad. Speransa, dominio propio, tur e kos ei. Bo ripara si un bo ta warda bo ta siña domina dominio propio. Si un bo ta warda bo ta siña pasenshi. Bo ta siña tin goso pasobra bo sa ku Dios su tempu ta bin. Enton Dios sa miyon. I no lubida ku nunka kaminda Dios konosé tempu, Dios ke lo mehor pa bo. Laga mi duna bo historia, e ehèmpel aki. Si bo ta mirando un wega di futbòl, for ki ratu e wega di beisbòl di nos muchanan. Bo ta ei? Ha? Pabien pa Kòrsou, by the way. Pabien pa boso tur. Pabien pa Kòrsou, bunita isla. Si aki ratu bo ta bai sinta nos wak e seis inning di Kòrsou kontra kontra Taiwan, kontra Hawaii, okay? Si nos yega den prome inning, bo ta sinta ta wak e wega, bo ta sinta ta wak e wega, bo no konoce final, bo ta wak e wega awor aki, ok? Kòrsou kontra Taiwan, rumannan, prome inning ta sali, e prome lansamentu, e guy di Hawaii ta yega, tap! Klap e bala, home run. Bo ta sinta asina aki, nerviá, preokupá. Oh, pa kolmo, pa kolmo. Picha ta lanta, e di dos round ta bin, di dos inning ta bin. Ata pitcher ta manda un dead ball, bo ta haña dead ball, dale gaba ta pitcher ki faltaba anto mucha bo tira un bala na drechi net awor aki, en fin! E ta dal un dead ball y un gai ta embasa na primera. Ta bin otro compay di Hawaii den di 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 tres di dos inning, bam klap un otro hit den e rai patras aya y dos careta anota, nos a cay atras tres pa nada. Bisa mi con bo ta sinti awe mainta? Nansha, nervia, preocupa cu pregunta dicon, cambia pitcher, haci esaki, haci esaya. Wega ta sigui, wega ta sigui y ta bin e di seis inning. Ta bin e di seis inning, haleluya. Ta bin e di seis, ta bin e ultimo inning. Wak e fin. E di seis inning ta bin. Prome lansamento di e di e e homber di e e chikitin di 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 Hawaii. Pase por bola. Di dos, pase por bola. Di tres, un hit pa right, basenan ta yen. Basenan ta yen. I ta bin e chikitin ultimo. Nos ta den bom di di seis. Nos ta den e bom di di seis. E final a yega. Basenan ta yen, tenshon ta haltu, nos a pèrdí tres pa nada, e último chèns, e úniko chèns. Mira mi ku e rel aki, bo ta nervio, bo ta anshá, bo ta preokupá, ata bo ke swing, ata bo ta kiko, mucha ban, mucha ban, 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 enfin. Promé lansamentu, strike! Di dos lansamentu, strike! Ai no, awo si, awo si. Siguiente lansamentu, bola altu. Di tres lansamentu, bola altu. E di tres, bola altu, konteo ta tres i dos, basenan ta yen. I nos tin e ultimo chèns. E homber ta ku e bate ei. E ta swing, e ta prepará, e ta prepará, e ta, bo ta klei Dios tin último palabra. God has the last word. Señor tin último palabra, mi mente. Stop di ansha boso kurpa. E ta kue e bate ei. I e bola ta bin. I e bala ta bin net mei di plato. I e ta swing. I e bala ta bai. Ayo! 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 Bo ta ei? Haleluya! Ok, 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 ok. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Barba cuando tension bo ta ahí, cuanto nervio bo ta, cuanto hancha bo ta tin. Pero suponé bo no nin chèns di wak e wega. E wega tuma lugá nèt ora un saki den aki wega hunga te kaba bo no sai nada. Ora kaba nan di ku bo e nos a gana kuater pa tres den de laste inning. Ora bo bai wak e wega bèk den replay awo, ok, bo ta bai wak den ripití awe nochi den ESPN, ESPN un, ESPN dos, bo ta bai wega den replay, ok. Mi ruman, ora nan sa dal e prome home run di Hawaii, ki bo ta hasi? Ach, keda bo rustig. E fin ta bin. Bo ta ei? Bo ta hansha? Bo ta nervia? Bo ta preocupa? Bo ta grita? Bo ta zundra? Bo ta lamenta? Keda bo rustig ai. Ora nan ke e tres karenda i dos ine, bo ta wori? Bo ripara bo no tin, bo ta wak e wega bo un chel, trankil. Pasobra bo konosé e final. E conocimiento di final ta bo pas Yahweh men Dios bisa bo final ta conoci cerca mi. E di ami es e plano cu mi tin pa bo. E sufrimento djawo no ta digno pa wordo compara cu e gloria dje final. Awe mainta no importa cua ta e circunstancia sigui bini na Jesus, sigui busca Jesus, sigui e fin ta conoci cerca dje. Den e prueba sigui yama, sigui bini e cas di oracion, sigui busca su palabra. Bisa mi cu awe mente Dios ta fortifica bo den su palabra. Sigui buska Su Palabra, sigui bin kada bes por ta bidrenta. Señor ta ministra na bo, ten fortalesa, forsa renobá. Bo ta wak riba un chel pasobra e fin ta konosí. E Revelashon ta bisa, mi ultimo buki di Beibel ta bisa, mi banda final dje buki. Paske buki ta bisa, I m'a mira nan pará n'e otro banda. Señor a mira bo n'e otro banda ku palma den nan man, ta kanta kantika di viktoria. Bo final ta konosí serka Dios, i pa e gloria di Dios bo final ta bira glorioso. E di e sufrimentu djawo no ta nada, nada, nada pa kompará ku e gloria. Awe mainta bo ta wak e wega den replay. Dios konosé kaba. Stop di hansh. Ora Dios su silencio keda ketu, keda rustig, keda wak we, keda chill, chill, trankil. Dal un mas mi si bo san ke. Si mi konosé fil, si mi konosé fin, bo fin ta konosé ku Señor obviamente. Ku e Dios di pas, ku e Dios ku ta revelá su mes, ku e Dios di misericordia aki, tin gran misericordia di bo obviamente. Pa tur esnan den e seizoen aki di silencio, Sigui konfia Dios. No entregá. Si bo dal den duru t'ei Dios ke pa bo ta pa e konstruí bo. Bo ta bai abou pero bo bin ariba. Bo ta bai yenda abou, ariba ta bin. Bo wowo a mira e gloria dje binida di Señor. Kual bisa Señor realmente? I by the way, prome konkluí, i tin bia den e proseso Dios hasta papia. Bo esei ku bo no ta tende, ta bo no ta tende. Pasobra Dios no ta papia loke bo ke. Pero kòrda mi menta, Dios ta obra den Dios su propósito, su plan ta kumpli. Ku e Dios ku ta revelá su mes awe menta, sostené bo den seizoen di silensio aki. Sabi ku e final ta glorioso. E sirkunstansia aki ta pa e gloria i e obranan di Dios ku a manifestá den bo. Bo ta ta instrumento den e man di Dios. Bo ta bai ta un instrumento pa engrandecer Dios su reino. Loke a pasa den bo tempo, como bo ta bai ta un instrumento den e man di Dios pa expande Dios su reino. P'esei obviamente alab'é anke bo no ta comprende. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Pinta como obviamente, si bo ke mira Dios move, alab'é te ora solo bai. Unda e musico ta obviamente? Mi drummer. Mi drummer. Ya mi drummer pa mi. Nos ta kanta, si bo ke mira Dios move, alab'é. Bo no ta komprondé, alab'é. Bo tin doló, alab'é. Bo tin bèrgwensa, sigui alab'é. Bo no ta mira salida, sigui alab'é. Bo tin pregunta sin kontesta, sigui alab'é. Ku doló, sigui alab'é. Dios ta ketu, sigui alab'é. Alab'é te ora solo ba. Si bo ke mira Dios move. Lanta para. Você canta we mainta. Você alaba Dios ku gozo we mainta. Sabe ku gozo we mainta. La mia. Sabe ku gozo. Senhor Maru sela ser coração we mainta. Dios ta un bon Dios. Dios ta un tremendo Dios. Gloria a ne. Dios ta un magnífico Dios. Alabé. Dios ta un tremendo Dios. Gloria ne. Si bo ke mira Dios move, alabé. Si bo ke mira Dios move, alabé. Si bo ke mira Dios move, alabé. Alabé te ora so. Alabé, alabé, alabé me hinta, alabé me di. Alabé te ora solo va. Alabé, alabé, alabé me alabé me di. Si bo ke mira Dios move, alabé. Alabé, alabé, alabé me alabé me. Dios ta un bon Dios, alabé. Dios es un tremendo Dios, gloria a él. Dios ta un magnífico Dios, alabé. Dios ta un tremendo Dios, gloria a él. Si bo ke mira Dios move, alabé. awe men. Alabe, alabe, alabe meinta, alabe merdia, alabe, alabe, alabe te ora solo ba. Dios ta un bon Dios. A Dios ta un tremendo Dios. Gloria p'e. Dios ta un maravilloso Dios. Alabe. Dios merece tur honor y gloria. Gloria p'e. Eh, alabe, alabe, alabe meinta, alabe merdia. Alabete ora solo bai. Alabete ora solo bai. Alabete ora solo bai. Alabete ora solo bai. Alabe, alabe, alabe merinda, alabe merinda. Alabete ora solo. Alabete ora solo. Alabete ora solo. Aleluya. Awe mainta kuantu di nos por bisa Señor danki pa bo palabra. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo pasobra bo ta asina grandi. Ta mira hermannan, gloria na Dios. Awe mainta di bèrdat kada un di nos a wòrdu bendishoná i nos a komprondé. Mi ta spera ku kada un di nos bèrdat a komprondé ku ora ku Dios ta silensioso, ora nos ta tende Dios, ora nos no sa ke ta skucha, ta parse ke no t'ei, pero ku nos sa ke ta trahando na nos fabor. Awe mi ta gloria na su nòmber di bèrdat. Tata we meinta nos ta yama bo danki Señor. Nos ta yama bo danki pa bo palabra. Nos ta yama bo danki pa bo mensahero ku bo a usa we meinta. Danki Señor ku awe meinta ba pone bon kla pa nos. Ku tin bia ku nos no ta tende bo bos, tin bia ku ta parse ku bo ta ketu, pero ku abo Señor ta presente. Ku abo ta obra tur kos pa bon pa kada un di nos. Ku abo Tata Santu ta usa el sirkunstansia ei pa bo nòmber wòrdu glorifiká. Awe meinta nos ta yama bo danki Señor. Danki pa bo palabra. Danki Señor ku bo presensia tabata akinan. Danki Señor ku bo Spiritu Santu ta move akinan. I danki Tata Santu ku nos por ta sigur ku abo su bista ta fihá riba nos. Awe meinta nos ta pidi bo pa bo keda ku kada un di nos. Laga bo pas sosegá riba kada un di esnan presente, esnan ku a sigui e transmishon awe meinta. I laga ku Señor den e siman aki tambe, kada dia di nobo nos por eksperensiá bo dulsura, nos por eksperensiá bo miserikòrdia i ku Tata Santu nos sa ku abo ta trahando na kada un di nos su fabor. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo kompañá kada un di nos awor ku nos ta bai nos kasnan. No laga nos sali for di bo presensia, i laga ku Señor Dios, kada dia di nobo un bia mas nos por kontemplá bo bunitesa, i nos por kontemplá bo grandesa den nos bidanan. Danki nos ta yama bo, Señor. Laga bo pas i bo grasia keda keda sosegá riba kada un. Ta mi orashon awe meinta den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Mi keda boso awe meinta. Atenshon mi rumannan. Señor hasiendo kos tan maravioso. Trese boso sernan stima. Señor ta yamando hende pa transforma nan. Otro siman djasabra meinta djadumingu trese boso sernan stima pa sigui alaba Señor. Señor ta revelando su mes na hende den e tempu aki. Bo ta invita pa join nos djarason anochi nos tin interesante Bijbel study si tur ku por. Djarason anochi mitar di ocho. Keda ke bendishon, ke pas di Dios, ke goso di Señor. Kòrda hasi den silensio. Tur kos ta obra huntu pa bon, anke bo no ta komprondé. Sigui. Alab'é, alab'é, alab'é. bo ke mira Dios move, Alab'é. Si bo ke mira Dios move, Alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é, alab'é te ora solo bai. Alab'é, Alab'é meinta, alab'é merdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo bai. A Dios ta un bon Dios. Alab'é. A Dios ta un tremendo Dios. Gloria p'e. A Dios ta un bon Dios. Alab'é. A Dios ta un tremendo Dios. Gloria p'e. Si bo ke mira Dios move. Alab'é. Si bo ke mira Dios move. Alab'é. Si bo ke mira Dios move. Alab'é. Alab'é te ora solo bai. Alab'é. Alab'é. Alab'é meinta. Alab'é merdia. Alab'é. Alab'é. Alab'é te ora solo bai. Alab'é te ora solo bai. Alab'é te ora solo bai. There's a Praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Jesus, blessed Savior, he's worthy to be praised. Praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Jesus, blessed Savior, he's worthy to be praised. For the rising of the sun unto the going down of the same. He's worthy, Jesus is worthy. He's worthy to be praised. Praise him. Oh, praise him. Praise him. Praise him. Praise him. Worthy to be praised. Blessed Savior, he's worthy to be praised. Listen up the sun unto the pouring out the same. He's worthy, Jesus is worthy. He's worthy to be praised. Praise him, oh, praise him. Praise him. Blessed Savior, He's worthy to be praised. He's worthy, He's worthy to be praised. Alab'é, alab'é, alab'é. Powerful.